Ini jalan bukan saya planning. Jadi saya sekarang sedang kasi makan. Saya menderita sengsara karena di bawah pemerintahan Pontius Pilatus. Apa hal kamu, kawan? Kurang asam. Tempat kuburan Jibun boleh. Jangan ketawa, kawan. Saya berdoa apa itu tadi. Hola, benar no, kawan, kaca. Gila, gila. Pasal kita pakai anu, kawan, ah. Pasal kita pakai ilmu kekebalan, kawan, ah. Yang tidak tembus, anu, senapang. Amor, J, terima kasih. Macam tahu jatuh doa. Doa kah? Bukan doa lah, kawan. Hai, terpaksa, kawan, kita pakai ilmu kekebalan, kawan, banyak kaca. Kita pakai sudah tu kekebalan yang tidak tembus peluru, kawan. Yang 30,000 tu, kawan, saya jual, kamu tidak mau? Main-main bah kamu ni, kawan. Kita pakai sudah tangkal untuk kekebalan. Yang tidak tembus senapang, kawan, biasa saja. Senapang peluru biasa saja, kawan. Yang ini. 30,000, kawan, kamu tidak mau beli? Nah, main-main kamu ni. Coba. Ini yang tidak tembus peluru, kawan. Mahal. Boleh, kawan, ah? Mari, kawan. Saya dari tadi sengsara sebenarnya, tapi apa boleh buat, demi kamu, saya cinta kamu bah, kawan. Terutama si Cel, tapi dia sombong-sombong sudah sekarang. Dia nda sama kawan saya. Sejak dia jadi kontraktor, kawan. Dia bilang, "Kau kenal si Angkol?" "Siapa tu si Angkol?" dia bilang. Kalau kurang daripada 1,000 duit dia di bank, dia bilang, "Saya tidak kenal." Mencongit, mencongit dulu, mai, Cel. Cari tempat pot. Ah, getek kau. Punggi, terima kasih. Belum sejuk lagi turbo. Betul juga, kawan, ah. Kenapa kamu tidak macam tap-tap screen, kawan? Saya tidak sombong, kan? Zul, terima kasih. Gagak hitam. Masak ja dulu di pondok. Jangan bah ini. Kita bakal. Macam mana kita mau naik ni, kawan, ah? Semak pula ini. Tapi lepas ni, kawan, ini perhentian terakhir, kawan, ah. Perhentian ke-15 yang ini. Ini perhentian terakhir. Lepas tu kita anu sudah. Kita selamat sudah. Betul, kawan, ah, banyak kaca. Ni. Oh, dah, dah. Gila, gila. Berlubang kaki, kawan, ah. Hup. Menjadilah, wahai segala mantra, mambang tiga, tempurung tiga-tiga. Tiga kesumanakan dengan lahir, maaf zahir batin. Amin. Aku takut. Aku takut, kawan. Wahai si Japang Japai, si Dada Bidang, si Nenek Gigi, si Canggal Panjang, si Gerbang Rambut, si Liok Limbai, hadir. Kawan, pas sudah, kawan. Itu ilmu yang berterbangan tu, kawan. Sampailah kita. Sampai sudah kita, kawan. Boleh-bolehlah kita jalan sana, kawan. Gila, gila. Matilah. Baru 4 kali 4 itu. Jangan bah gerbang rambut, tidak bah. Tidak bah, kawan. Okey. Jadikan saya terlalu dendam, pabukat, pabukat. Selamat malam, kawan-kawan. Kopisanangan do kosodopon. Selamat malam. Kita berada di Kota Belud, kawan. Salah satu laluan. Yang ini tempat orang jogging saja ini, kawan. Jangan tambah-tambah cerita. Tempat orang jogging untuk pigi pusing Bukit Mayang Sari. Jadi dia ada laluan berbukit lah. Laluan berbukit, kawan. Semangat, semangat. Japan pohon tu ada apa? Hah? Kan dulu baca komen. Cari tempat pot explore. Tempat pot explore. Apa, Cong? Saya di anu, saya bukan di Tempasuk, Cong. Besok saya di Rosok. Itu adik YB Arsyad, anu, suruh pigi di sana, kubur lama. Besok kita bawa daging. Kalau jadi, kawan, ah. Kalau jadi. Tapi perjanjian kita tadi, kalau kita kalah PK, kita di Kota Snes, ya kan? Jadi kita menang satu kali saja. Kita kalah lah 13 kali, kawan. Besok kita balik di KK sudah. Ya kan, kawan? Mami Lin, terima kasih. Turun balik, belum sampai. Alisa, terima kasih. Kita di Kota Snes besok, kawan. Kita balik di KK sudah. HLC, terima kasih sudah datang. Mari, kawan. Ini adalah laluan orang jogging sebenarnya, dan di atas ini ada satu bangunan yang merupakan bangunan terbiar, yang itu merupakan Mayang Sari dulu-dulu. Restoran itu, kawan, restoran. Tapi terbiar sudahlah. Menurut salah satu orang yang berjogging sini tadi, orang Kota Belud, kawan, saya bercerita sama dia, "Eh, kenapa bah ini bangunan terbiar? Eh, paranormal kah?" Dia bilang, "Aku pengen," dia bilang, kawan, ah. Malas aku. Keluar turbo kan tembarak, ya, terima kasih. Terima kasih. Apa dia bilang, kawan, ah? Dia bilang, "Ada kes bah ini dulu sini," dia bilang. Saya tidak tahu apa kes dia, kawan, ah. "Ada kes bah ini dulu sini, di sini di restoran ni, itulah tutup," dia bilang. "Dorang pindah di bawah," dia bilang. Saya tidak tahu lah apa cerita dorang. Cuma begitu saja dia cakap, "Ada kes," dia bilang. "Apa kes?" saya bilang. "Ah, saya pun tidak berapa tahu tu," dia bilang. "Itulah tertutup begitu." Jadi saya bilang, "Seram kah ini?" Saya bilang, "Biasa sajalah," dia bilang. "Kadang-kadang pandai seram, kadang-kadang tidak," dia bilang begitu saja. Tidak juga cerita apa-apalah. Tapi ini bukit dulu, di masa era penjajahan Jepun. Era Perang Dunia Kedua yang berlaku sekitar tahun 1941 sehingga 1945. Kawasan ini bukit, kawan, yang bukit ini, kawan. Ini menjadi tempat kubu kuat bagi tentera Jepun. Kubu lah, kubu, kawan, ah. Kubu, bukan markas, bukan markas, kubu. Menjadi kubu untuk tentera Jepun berada di sini. Jadi di sekitar bukit ini, dorang sempat korek empat gua. Saya tidak tahu bertembus-tembus atau tidak, kawan, ah, sebab tu gua, nampak jalan kita tadi pun semak, kawan. Macam mana kita mau nampak itu gua? Susah sikit lah, oh. Susah sikit, kawan. Jadi ada empat gua yang ada di sini. Yang kena korek-korek lah, kena korek-korek Jepun dulu. Dorang bikin mungkin tempat bertapuk kah, atau tempat simpan senjata begitulah. Pelan-pelan ya, pelan-pelan. Tumparak, terima kasih kalau gawai. Saya cinta kamu, kawan, ah. Saya cinta sudah kamu. Penat saya, kawan, kalau kamu tidak tap-tap screen. Kan, Ambrus, terima kasih sudah datang. Kawan, terima kasih, Lon, terima kasih. Pelan-pelan. Era dulu lah, kawan, ah. Era-era dulu, supaya ada napas lah. Macam tiada napas sudah saya. Gila, gila. Main Liong. Main Liong. Macam kenal dia, anu. Mayang Sari, kawan. Tempat jogging bah ini. Mayang Sari. Macam apa? Saya mau kencing. Gitu. Papar hadir, Johnny, terima kasih. Pot-pot orang dating. Itulah. Den, terima kasih. Tempat orang jogging, tempat berkintut, ini sini, kawan. Jadi, di mana ada maksiat, di sanalah jin suka untuk berkumpul. Tahu, kawan? Jarang kau nampak jin berkumpul di syurga. Tidak ada satu kitab yang bertulis ada jin yang berkumpul di syurga. Tidak. Cari polis tadi, Angkol. Cari polis. Sudah lari, kawan. Ya, ayam daras-daras, kawan. Sorry, kawan, ah. Di KB, Messi, di KB. Kita ada di Mayang Sari, jalan-jalan lah bercerita. Jadi, tempat ni sebenarnya tempat mengatur. Orang parking kereta kadang-kadang di atas, orang berkintut sana, kawan, ah. Pak, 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 pak. Dia bilang, "Siap, jalan." Ini tempat orang jogging petang-petang ini, kawan. Yang di sini ni. Jadi, tempat-tempat yang begitu, tempat-tempat yang kotor disukai oleh para-para jin lah. Para jin suka berkumpul di sana, di tempat-tempat yang sekotor itu. Tidak juga kotor bah itu, kawan. Bukan tempat yang kotor, sedap pula itu. Asrin, terima kasih. Bisa air tu, ya kah? Tiada aura kah? Tidak. Tidak, kawan. Telekom kan? Telekom, Telekom betul. Sacheko, Miming, terima kasih. Japan bagus. Pak, pak, dia bilang, "Kejap saya pergi sana." Jangan. Saya suka jalan satu orang, gitu. Kalau kau datang sini, paling-paling kita berkintut sini. Kau tahan sajalah tu jinci, kawan. Nah. Siok bah jalan-jalan satu orang sini. Banyak kali sudah saya pergi sini ni, kawan. Kadang-kadang seram lah. Jujur lah saya cakap, kadang-kadang seram. Pernah seram sini, kawan. Kali pertama atau kali kedua saya datang di sini tu, seram, kawan. Yang ini, satu kali saja. Lepas tu tidak, tidak, tidak seram dia. Aku takut. Dating kita sini, jangan tu jinci. Kau nda tahan, kawan. Jadi banyaklah pokok-pokok besar di sini, kawan, ah. Pokok yang mati, pokok yang masih hidup. Nanti kau nda tahan, Cong. Saya tidak mau kalau saya tekan kau pandai menolak. Sana kami di atas tadi buat shoot video, kawan, ada orang jogging-jogging. Itulah saya ambil kesempatan bercerita sama dia orang. Saya dapatlah cerita, dia bilang dulu sini ada cerita, dia bilang, tapi dia tidak kasih cerita saya. Jadi kita jadi persoalan sajalah itu, kawan, ah. Apa yang dia kasih tahu saya tadi, ada cerita, dia bilang. Ada cerita bah dulu sini ni, cuma dia bilang, saya tidak berapa tahu, sebab tu masa tu saya masih kecil lagi. Yang bercerita saya, kawan, lingkungan 40 lebih 50 umur dia. Nah, Umur dia di dalam lingkungan itu, 40 lebih atau 50 tahun. Ada cerita bah sini dulu ni, tapi masa itu saya masih kecil lagi, dia bilang. Jadi imagine dia masih kecil, kawan. Saya tanya dia, "Ini Mayang Sari?" saya bilang. "Yang restoran kan dulu sini kedai makan kan?" saya bilang. "Ya, tempat makan ni," dia bilang. "Dulu lah, tapi sudah dorang pindah," dia bilang. "Dulu bah," saya bilang, "yang ini last kena guna ada 10 tahun kah?" saya bilang. "Wih, lebih oh," dia bilang. "Lebih sudah 10 tahun, tapi kena kasih bersih-bersih, kena renovate-renovate juga," dia bilang. Di depan sana, kawan. Jauh lagi, jauh lagi. Jauh lagi, kawan. Di depan sana ada satu pondok yang kena pasang, kawan. Baru saja tempat orang berjumpa. Basar sudah jin. Jangan. Aku takut, sayonara, jangan. Jangan sayonara. Ada tower. Eiffel Tower, kawan. Kalau kamu belum pernah pigi Eiffel Tower, hari ini saya bawa kamu pigi Eiffel Tower, kawan, ah. Untuk melintas, melihat kawasan-kawasan yang indah. Ini Eiffel Tower. Apa masalah kamu, kawan? Eiffel Tower, kawan. Banzai. Yamete kudasai. Ada monyet? Tidak. Tidak monyet sini, kawan. Hantu Jepang. Hantu Jepang, kawan. Kawan, kenapa tidak sampai 300,000 saja? Terima kasih. Tidak juga apa-apa sini lah. Kadang-kadang seram betul lah, kawan. Di sini saya pernah datang dulu. Ini real, kawan. Konten yang nyata. Saya pernah datang di sini dulu. Itu pintu terbuka sendiri, tertutup sendiri. Itu masa semak lah. Pertama kali saya datang sini tu. Untuk pertama kali saya datang melawat ini Mayang Sari dulu, 2 tahun yang lalu. Itu pintu dia, angin tiada. Pintu dia tiba-tiba terbuka sendiri, lepas tu tertutup sendiri. Saya tidak perasan. Ada orang komen, dia bilang, "Ih, pintu," tonton kau berjalan. "Ih, pintu dia terbuka," dia bilang. "Pintu dia bergerak," dia bilang. "Tiada angin, kawan." Saya tengok, "Pintu mana?" saya bilang. "Di belakang kau," dia bilang. Habis masa tu saya sudah berpusing. Saya pusing balik begini, saya tengok tu pintu terbuka, kawan, ah. Terbuka, tertutup lagi balik. Padahal tiada angin. Luas-luas juga dia buka. Saya buka lah pigi dalam, saya pigi tengok, "Eh, ada orang kah?" saya bilang. Sebab takut kan bangunan-bangunan terbiar begini, kadang-kadang tempat orang menyabu bah, kawan. Tempat orang pigi main barang. Tiada. Kan, Cherry, Cherry. Cherry, kau tahu juga kan, Cherry? Ada pantun yang berbunyi, "Lama sudah tidak ke laut, ikan paus meranggal batu." Cuba kau sambung, Cherry. Pokok ara ni nah, kawan. Ada pokok ara. Tempat jogging benar ni, kawan. Sambung lu, Cherry, supaya saya cinta kau. Kalau kau tidak sambung, saya nda tembak dalam kau. Tidak seram lah, tidak seram lah, kawan. Sot sudah saya ni, kawan. Kalau begini sudah tidak seram, kita bercerita saja. Boleh, kawan, ah? Pondok ni tempat pak-pak itu. Okey, seru. Sana di atas baru kita seru, kawan. Sampai di atas. Kalau seru di sini, mau naik bukit saja pun mau hilang napas saya, kawan. Naik bukit bah ini, bukan tanah rata. Naik bukit ini, kawan. Sana di atas kita seru, kawan, di bangunan terbiar tu nah, bangunan terbiar sudah, kawan, ha. Yang dulu ini mungkin dorang punya tempat pentadbiran lah tu nah. Nah, di atas sini lagi bangunan saja ini. Ih, ada hantu. Aku takut. Jangan seru, nanti tidak tempat kami anu, GT bah kocong. GT tidak. Den, terima kasih, kawan. Malas aku mah budak, terima kasih. Kawan, daripada kamu ramai-ramai sini, coba kamu pigi jual mentua, kawan. Kamu kasih panu ni donat. Itu donat saja kasih panu. Yang lain mahal, kawan. Itu donat saja kamu kasih panu. Besok kita stay di Kota Belud lagi. Boleh, kawan? Kita mau coba untuk pigi Kampung Rosok, kubur. Hah? Heh? Syam, terima kasih. Tiada orang, kawan, ni. Betul-betul tiada orang ni. Kamu dengar kah? Mas Rin, terima kasih. Apa tu, ah? Macam ada suara, ah, dia bilang. Ah, dia bilang, tapi macam pundan, kawan. Mungkin hantu sini hantu pundan, kawan, ah. Saya rasa. Oh, saya rasa mungkin kes dia dulu di sini, suara dia macam pundan, kawan. Ah, dia bilang. Ah, dia bilang sini. Datang daripada sini, kawan, ah. Mungkin hantu pundan, kawan, saya rasa. Tadi ada orang kasih tahu saya, ada kes di sini, kawan. Dia punya bunyi, "Halah kawan," dia bilang. Tapi suara dia macam pundan. Jadi, mungkin kes dia di sini dulu, ada orang mengatur bah. Dia nampak tu, anu, pundan pakai cantik kawan, cantik banget. Cantik. Dari sana di, anu, Kota Marudu. Hai, kurang ajar. Dia tapau pigi di sini. Wah, dia bilang ada tempat di Mayang Sari. Dia bilang dia mau pak-pak di sini atas kawan. Nah, tu pundan. Kurang ajar dia. Mungkin sajalah. Habis dia bilang ada kes bah sini dulu tu, dia bilang. Kurang asam kawan, ha. Jadi sampai sini, dia yang terlampau talan-talan air liur sudah kawan. Dia laju-laju lah buka. Sekali tengok ada toli. Dia bunuh kawan, ha, mungkin. Dia bunuh, dia bilang, "Ini tidak ngam ni," dia bilang, "ada toli." Inda jadi kawan, jadi mungkin itu hantu pundan lah tadi. Dia bilang sini ya, kawan, tapi suara pundan lah. Malas tak kamu kawan, ah? Benar, Popol, terima kasih. Si Acong, nda tahu lah, si Acong lah, si Acong kawan. Si Acong, dia pigi Kota Marudu, dia terjumpa pundan sana, Cong. Apa masalah kau, Cong? Dia pigi bawa di sini. Sebab saya dengar tadi suara dia macam, ha, dia bilang, tapi yang kamu tahu lah, boleh kanal kawan. Kalau suara pundan boleh kanal yang mau keluar daripada, ha, dia bilang yang pakai suara hidung. Boleh kanal lah kawan. Dia mau kasih halus dia punya suara tapi pakai suara hidung. Begitu bunyi daripada sini kau, ha, dia bilang, "Aku takut." Boleh kawan, ha? Jadi, terima kasih. Aku takut, dia bilang, "Kawan, kenapa kamu tidak tap-tap?" Timba keluar, jangan bah tumparak. Saya dengar lah betul. Ni bangunan terbiar ni, kawan. Tidak juga terlampau terbiar lah. Ada beberapa kali hari itu dorang renovate di sini. Tapi tadi saya sini petang, tiada orang, kawan, ah. Saya kena kawan kucing saja. Kamu tahu ada kes baru-baru meninggal di Rosok, kawan? Bukan, itu memang orang meninggal lah. Bukan kena kasih meninggal ataupun bukan dia bunuh diri. Memang meninggal lah, kawan. Jadi tadi saya berjumpa sama itu Datuk Arsyad punya adik. Si Getek mungkin nama dia lah. Saya tidak tahu lah nama dia, kawan. Cuma saya berjumpa sama dia tadi, ngam-ngam terjumpa, jadi dia panggil saya, "Mari kita bercerita dulu," dia bilang. "Kau tahu," dia bilang, "berapa kali sudah itu saya dengar sendiri di rumah saya," dia bilang. "Mungkin itu kepala-kepala yang terbang lah," dia bilang. "Dia pigi pok itu orang mati," dia bilang. Di sana di atas kelapa sawit, kawan, ah. Cerita dia, itu yang bunyi macam yang kepala-kepala terbang, saling padut, kawan. Tonton kau berjalan. Balan-balan, balan-balan kalau bilang orang luar, kawan, ah. Saling padut bah. Di sana di Rosok. Rosok kah? Saya tidak tahu nama tu kampung, kawan. Saya tidak tahu. Cuma tidak ingat lah, tidak ingat, kawan, nama itu kampung. Nah, ini kawasan terbiar. Tapi sini bau mayat, kawan, ah. Dari tadi petang sini ada bau bangkai. Oi. Ada bau. Nah, sampai sekarang. Macam tidak juga bau bangkai lah, macam bau bulak, kawan. Ni. Big kuasa dua. Ya, macam balan-balan mungkin lah. Ada aura, ada aura. Ada aura, ya, mau. Ini, anu bah ini, kawan. Ini, kawan. Aku takut. Kamu yang barang-barang kebal tidak tembus peluru tadi itu saya dapat daripada tempat dia, kawan. Kamu tahu juga kan? Peluru, kawan. Kalau kamu mau, kamu pigi tanya dia. Mahar ada mahal sikit, tapi berbaloi untuk kamu punya penjagaan badan. Macam mana, kawan? Parang tidak masuk, peluru. Tonton kau berjalan, puki tidak tembus, puki dia tidak tembus. Kuat, kawan, ah. Ada cerita tahun 2002. Apa, kawan, ah? Penuh sudah donat, jauh lagi, kawan. Kamu kasih penuh dulu tu donat. Getek kamu. 100 lebih lagi. Apa Messi cerita dia? Si Acong. Anu, kawan, ah, ada aura, kuat aura dia. Cuma nda tahu lah, nda tahu. Tapi bau sini, kawan, dari tadi petang ni. Ini baru kena buat ni, ni. Ni. Ada bau datang daripada arah sini, bau dia. Sebab angin dari sana sekarang, kawan, ah. Dari tadi petang ni, dari tadi petang. Ini baru ni, kawan. Baru dua kali saya pigi di sini yang kena buat. Yang selebihnya dulu tidak kena buat, kawan. Adakah? Tiada, kawan, ini. GT bah. Tembus itu angkol. GT kau. Simpan bola. Kita cuba simpan di mana? Ih, aku takut. Ada bunyi macam mengetuk-mengetuk sini. Tempat 50. Iya, tempat 50. Itulah si Acong. Ih, bau, kawan, ah. Bau macam kerbau mati pun ada. Bau kerbau, bukan bau tikus, kawan. Boleh tahu lah kalau bau tikus. Ini, kawan. Kenapa ini? Ada cerita. Apa cerita, kawan, ha? Cuba kamu kasih cerita dulu bah. Adalah cerita tu beberapa tahun lalu. Kenapa? Bau lah, kawan. Apa cerita dia? Cuba kasih tahu satu kali, kawan, supaya saya tahu cerita dia. Satu kali saja. Saya tunggu komen kamu ni, kawan. Getek bah kamu saya rasa. Apa cerita dia di sini, kawan? Saya tidak tahu, kawan. Nah, tapi tadi time kami shoot drone di sini. Ini tin kami ni. Tin kami, kawan, sengaja simpan sini, kawan. Nah. Mana tahu ada orang mau ambil. Satu kali getek bah kau, Nel, saya rasa. 1 inci setengah. Uncle naik atas sekarang. Saya mau tunggu tu cerita. Bagi saya tin, saya simpan sini. Mana tahu ada orang mau ambil, kawan. Bau ika-ika, getek bah kau sana, Cong. Cerita dia si Acong pi anu. Itu bah si Acong getek. Tu nah kipas yang pandai bau pusing sendiri. Nampak, kawan? Malam, Uncle. Kewai, terima kasih. Nanti saya ambil besok. Ya, saya simpan sini saja, kawan. Bukan buang sampah, kawan, ah. Sampah lain saya tidak buang, saya bawa di kereta. Tapi ini nanti ada orang mau jual. Ini tempat apa? Restoran ni dulu-dulu, kawan. Pas getek. Malas aku. Mari, kawan. Restoran bah ini dulu, kawan. Yang ini, tu nah restoran. Ni Mayang Sari sini. Ini Mayang Sari, kawan, restoran. Kadang-kadang mungkin ada show, jadi ini dorang punya astaka dan tempat tengok orang berjoget-joget lah. Tapi ini awal 1 tahun baru, eh, tonton kau. Lampu jalan kali ya. 1 tahun baru kena buat ni nah. Yes, terima kasih. Terima kasih. Ada singet-singet tiada. Sekarang terbengkalai kan, Rick, sayang. Dorang pindah di kedai sana bawah, Mayang Sari, kawan. Mayang Sari. Dulu ini restoran Mayang Sari bah. Eh, aku takut. Eh, terima kasih, Papa Snow. Terima kasih dia punya donat-donat. Terima kasih, Kak Girl. Terima kasih. Saya nampak awak hanya konten biasa. Kau belum boleh lawan. Oh, tidak. Saya bercerita. Tapi kalau bilang bawa daging pergi kubur-kubur lama, saya sudah masuk satu orang, kawan. Saya bukan mau lawan hantu ni, kawan, ah. Bukan mau cari hantu, saya bercerita saja. Dengar tu dari tadi, saya bercerita saja. Tapi dalam 2 tahun saya berjalan ini, kalau jumpa betul-betul tidak lari lah. Belum lari lagi, kawan. Saya masih pertahankan itu rekod tidak lari. Boleh, kawan, ah? Kenapa cat merah? Tidaklah, ini supaya nampak dia macam Bali-Bali bah ini. Supaya nampak dia punya anu, dia punya bangunan macam yang bangunan-bangunan tradisi lama. Yang ini. Macam yang dulu-dulu punya bangunan. Cuman dia punya barang-barang semua sudah kena curi lah, kawan, ah. Termasuk dia punya, eh, tonton kau berjalan. Dia punya anu, dia punya wayar-wayar kena curi. Ada bah, baru-baru kena renovate bah ini tempat ni, kawan. Tapi macam tidak jadi apa-apa, kawan, ah. Dorang renovate saja, lepas tu kasih tinggal. Macam bosan dorang pegang duit mungkin. Jadi dorang pergi renovate ini tempat. Kan? Ya, aku takut kamu, kawan. Jangan marah-marah, kawan, ha. Kamu tahu juga, kan? Sekejap, kawan, ah. Saya kasih mute dulu. Tiada orang pergi makan. Bukan tiada orang pergi makan. Cuma ada cerita, dia bilang. Ada cerita yang menyebabkan dorang pindah. Famous ni tempat dulu, kawan. Famous ni, ada di antara viewer di sini, 1,200, mungkin ada 20% pernah pergi makan di sini. Famous ini. Cuma ada cerita yang menyebabkan dorang terpaksa kasih kosong ini. Jadi dorang pindah pergi di bawah. Ada cerita dia. Tapi cerita dia saya tidak tahu lah. Kan, kawan? Saya kasih mute dulu, kawan, ah. Kan, Tren? Bolehkah buka gelanggang sabung? Matilah. Fans of Chal GT. Terima kasih. Kawan, ah, kejap, kawan, ah. Diam. Eh, jangan bah. Jangan marah bah. Wati, girl, terima kasih. Terima kasih. Kamu kasih penuh-penuh dulu tu donat, kawan. Janganlah kasih penuh tu ikan paus. Apa masalah hidup kamu, kawan? Banyak ni orang makan sini, kawan, dulu. Cuman masalah dia ada cerita lah yang menyebabkan dorang terpaksa pindah. Si yang cerita dia tu yang saya mau tahu, tapi si GT tidak mau kasih tahu. Lebih 10 tahun sudah, kawan, ah, ini tempat kena kasih kosong. Menurut cerita lah. Menurut cerita tu yang pacik berjogging-jogging tadi, lebih 10 tahun. Kawan, saya kasih mute dulu, kawan, ah. Saya kasih mute dulu sekejap. Supaya antu keluar. Boleh, kawan, ah? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wujud. Hadir. Kan nanti ada orang sakit hati, kawan. Diam. Nda boleh bercakap, kawan. Nda boleh. Ini ada batu dia di sini lah. Dulu dorang bilang, ini tower ni nah, kawan, ah. Ini gerbang ni nah, ni ada tangga untuk turun pigi tamu Kota Belud. Cuma semak betul, kawan. Semak. Inda lah katandai momo, kawan. Terlampau semak. Ada bau buruk pas ini, nda tahu kenapa. Ada tugu-tugu dorang dulu. Yang ini mungkin plak lah. Plak bel, tolong, terima kasih. Saya timbul ni, Mai. Jangan, aku takut. Lan Bega, terima kasih. Ini dulu plak yang bertulis lah siapa yang kasih rasmi. Mungkin lah, kawan, ah. Yang ni nah ini. Tapi ini gerbang dia dulu. Dorang bilang ada satu tangga yang turun pigi tamu Kota Belud. Di bawah ni tamu Kota Belud, kawan. Tapak tamu dia. Ada orang, kawan, sini. Eh, tonton kau berjalan. Ada orang, kawan. Mari kita simpan bola. Saya simpan bola dulu, kawan, ah. Ada orang, budak. Ada budak-budak main sini. Nih, tempat pelencongan. Iya, macam lah. Bawa daging mentah. Nanti kita bawa lah, kawan. Kita bawa lah. Macam mana, kawan? Kamu tengoklah sendiri itu donat pun tidak pandai panu. Mau beli daging lagi lah, mana ada saya kaya. Itu donat pun daig ya. Nda pandai panu-panu, kawan. 200 saja donat, kawan. Macam mana mau beli daging? Wahai jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini. Kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu, bukan ingin membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, kalau kamu adalah jin yang menumpang di kawasan ini, saya mencabar kewujudan kamu untuk hadir malam ini. Nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan pergerakan atau bunyi atau gerakan bola-bola yang terletakkan di atas lantai ini bagi menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Kawan. Apa hal, kawan, ah? Apa hal marah-marah? Ayang, terima kasih. Nanti aku timbak dalam kau, ah. Malas aku, kawan, ah. Malas aku si Ayang, kawan, ah. Cabi, oh, si Angkol. Ya, banyak air. Banyak air aku, Oton. Nick, terima kasih sudah datang. Aldos, tidak menyala mana? Tidak sudah bola yang menyala, GT. Itu tangki biru macam boleh, Mai. Boleh. Ada juga daging saya kalau nggak pandai licking. Oh, jangan. Montoko. Mana Montoko? Mana Montoko? Selamat malam, selamat malam, Mel. Tidak, kawan. Tidak GT. Eh, tonton. Apa bah ini yang berbunyi tok, tok, dia bilang dari sebelah sini. Ampanang, kawan. Kamu pernah dengar cerita tentang Ampanang kah? Ampanang itu adalah nama jin. Nama-nama jin, nama-nama penghuni-penghuni dari alam gaib. Makhluk daripada alam gaib menurut kepercayaan Kadazan. Ini Kadazan Bongawan, kawan. Kadazan Bongawan. Saya membesar di Bongawan walaupun saya Dusun. Dan saya bukan berasal daripada Bongawan. Mama saya orang Tambunan, bapa saya orang Ranau. Jadi kalau di Bongawan ini, ada satu nama jin yang disebut sebagai Ampanang. Yang itu adalah jin yang akan tinggal di rumah-rumah yang kosong. Dia pandai menumpang, kawan. Dia jin menumpang saja. Dia akan menumpang di rumah-rumah yang kosong untuk jadi tempat tumpangan dia. Nah, itu. Dia punya bunyi begitulah, kawan, yang akan kau dengar. Bunyi berjalan-jalan di dalam ruang tamu kau. Bunyi keluar masuk. Tapi tiada. Kau tidak akan nampak dia. Teruskan, Mai. Saya mau rehat sudah. Terima kasih, ya, Mak. Terima kasih. Crazy, terima kasih. Bella, terima kasih. Terima kasih, kawan. Sini bah kita pilu yang punya rumah hantu. Saya tinggal di Penampang, kawan. Masa saya di KK, tiada orang bawa saya pi Luyang. Itu rumah tidak boleh masuk, kawan, kalau yang di Luyang itu. Tidak boleh itu. Kena jaga, ada security dia, om. Mana boleh masuk? Kena marah kau, om. Kan? Magigian Pagun, Magigian Pagun. Itu tidak dapat masuk, kawan. Pi maginum lah kita, Angkol. Jangan. Budak, terima kasih. Taman Tun Said. Mayang Sari, Mayang Sari Kota Belud, kawan. Jalan-jalan saja kita pi bercerita-cerita. Cuma di sini ada satu kipas yang mungkin ngam-ngam angle dia kena sama angin. Pandai berpusing sendiri, eh, tonton kau berjalan. Ih, sial. Saya ingat hantu sudah tu nah. Mengantuk saya, Angkol, tidurlah kawan. Nanti kita jumpa lagi besok. Memang tidak seram, kawan. Ada tempat berhantu di Putatan. Di mana? Kakari, terima kasih pada share. Getek, tiang pula tu nak terkejut saya. Turun Pitas. Boleh. Ada tempat kah, kawan? Kalau di Pitas. Yang tempat bagus internet dia lah. Sebab sekarang kita tiada Starlink. Kalau kita ada Starlink sudah, kawan, sedang kumpul-kumpul lah. Baru 900 lebih, kawan. Duit kita untuk beli Starlink harga dia berapa? 13,000. Sakit, kawan, ha? Tapi tidak apa. Kita pelan-pelan. Boleh ni, kawan. Pelan-pelan. Ada satu kipas di bahagian hujung sini, ya, kawan. Di bahagian atas sini yang pandai berpusing sendiri. Ni, ni, ni. Tapi itu mungkin kena tiup angin sajalah. Dia terkena pada sudut yang tepat. Tapi salah satunya, satu-satunya kipas yang berpusing tu, nah tu. Tidak muncul. Hah? Kau ingat anu? Kau ingat ini paranormal bohong? Mana ada? Itu bohong-bohong. Kau ingat? Ini bercerita saja, kawan. Ini bukan paranormal yang sikit-sikit ada hantu dia. Tiada. Itu boleh juga, kawan. Kalau ada orang mau kerja, boleh juga 20 ringgit satu malam. Sekejap aja, baca-baca saja, confirm keluar, boleh. Cuma ini tidaklah, kawan. Saya bercerita saja. Untuk membuat konten yang entertain mungkin belum lagi sampai masa dia, sebab saya kalau boleh saya mau kasih cerita perkara yang sebenar saja. Boleh, kawan? Selamat malam, Dedi. Selamat malam. Tidak ni, kawan, kau tidak akan jumpa dan tidak akan pernah kena rasuk. Tidak. Biasa saja ini jalan-jalan bercerita. Kadang-kadang lah mungkin ada seram sikit, jadi saya bagi tahulah seram. Kalau tidak, tidak, kawan, ah. Ini adalah tu kipas dia, kawan. Berpusing sendiri, tapi itu tidak tahu apalah. Tidak tahu, karena tiup angin mungkin. Astaka ni, kawan. Tempat mengatur. Boleh, kawan? Astaka saja ni, ni. Bola saya simpan di bawah semua, kawan, ah. Ha, boleh. Saya tidur dulu. Ah, tidur nah, kawan. Usia, nanti kita jumpa lagi. Dulu selalu nampak orang turun naik ni tempat masa pi tamu. Tiada hantu. Memang tiada. Siapa bilang ada hantu, kawan? Saya punya live bukan live hantu ni. Kalau kamu mau pigi tengok hantu, kamu pigi tengok live paranormal yang lain. Jangan tengok saya, jangan tengok JH The Chapter, jangan tengok Solo Embus, jangan tengok si Guntalo Paramitos. Kalau kamu mau tengok hantu, kamu pigi tengok yang lain, kawan. Yang katil dia bergerak, yang bergegar-gegar, yang kerasukan. Kamu pigi tengok sana. Sini tiada, kawan, sini tiada. Ini explore secara nyata saja. Di atas dekat rumah seram sikit. Di dalam. Sini tidak, kawan. Ini cerita saja. Kalau kita jumpa pelanta, kita bercerita pasal pelanta. Dan ini adalah perjalanan explore malam secara solo. Kamu tidak akan jumpa hantu, kawan. Kadang-kadang mungkin adalah di dalam 2 tahun ini, mungkin kurang daripada 15 yang kita boleh jumpa. 2 tahun, kawan, ah. Bukan 2 bulan, 2 tahun, kurang daripada 15 tonton. Cuas, terima kasih. Saya kamu boleh tegap. Saya tegap, nangga tegap. Nangga tegap, kawan. Tulun ako hilo Bongawan ti. Nakagaya hilo Bongawan nga, kan kata dan hilo Bongawan. Tama ako mantad hilod kuo, Kirokot Tambunan. Tapa ako mantad hilod Paus Ranau. Nangga malah tegap. Nisa, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kan? Kamu dengar, kawan? Bunyi saja, kawan, ah. Bunyi yang macam tok, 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 tok. Itu adalah jin yang menumpang di rumah. Itu di mana-mana rumah-rumah kosong pasti ada, kawan. Rumah, bukan rumah kosong lah. Ada banyak rumah, kawan, ah. Sinilah ada budak dia, kawan. Kita pi ambil balik tu bola. Kita ambil balik tu bola, kawan. Sini menyala ni bolanya. Pasti menyala kalau di atas ni. Ada dah meremang bulu roma saya. Oh iya. Ada budak-budak di atas dia. Kita ambil balik tu bola dulu lah. Bola saya simpan di bawah bah tadi. Cuma kita kasih pindah dia di atas lah, kawan, ah. Di atas, kalau mau tengok, ada di atas. Di atas ada budak-budak dia. Boleh, kawan, ah? Bunga, terima kasih. Pisi, terima kasih, Sius. Angkol coba fokus tempat bola. Saya nampak bayangan hitam di atas tadi, kawan. Yang saya terdiam sekejap, macam bayangan hitam bergerak, tapi saya takut biasan cahaya saja. Aaron bah yang ada balik-balik kena rasuk. Jangan. Uncle sound pick eh? Sound pick eh? Kau takut. Lan Burger, terima kasih kawan. Tap-tap screen bah. Sikit lagi kita 1 juta. Saya mau cinta sudah kamu ni kalau 1 juta. Di mana ni, ah? Di mana ni macam tinggi? Di anu ni, oh. Kau satu orang, satu orang je. Di Mayang Sari, Mayang Sari, Kota Belud. Tiada juga bah ni, kawan. Satu kali saja saya pernah kena kacau sini ni, kawan. Pintu pandai terbuka sama tertutup sendiri. Itu saja. Yang lain macam biasa saja. Biasa saja, kawan. Itu pintu sajalah. Mungkin juga tiupan angin, mungkin ada tikus yang pergi main lah. Susah juga mau cakap kan, kawan. Itu saja yang saya pernah kena kacau di sini. Yang lain tiada. Oh, tonton kau berjalan. Walaupun dia punya rasa-rasa macam seram. Seram lah, memang seram lah, kawan. Saya naik di atas tadi, ada budak-budak saya rasa di sana. Sedang bermain di atas sana. Kita tengok, kawan, nah. Ada beberapa biji bola saya letak di sini. Mungkin lebih daripada 10 minit sudah saya letak sini, tidak menyala. Kita tengok di atas, kawan. Boleh, eh? Irum, Sius, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kamu ada tap-tap screen. Si Irum pandai kau pak-pak. Ah, di dalam okon. Tiga, Uncle. Angak. Lain hari kalau kau datang di sini, bawalah kegembiraan untuk kami. Minimal TikTok Universe satu kah? Dah lah, main-main saja, kawan. Ini kau datang, kau pikir sakit hati saya. Apa masalah hidup kau, kawan, ah? Malah saya siangak, kawan, ah. Kau datang, kau pikir sakit hati saya. Kau datanglah bawa kabar gembira. Juruselamat telah tiba, begitu. Mana sudah bola saya semua? Kau datanglah bawa kabar gembira. Apa masalah kau, Angak, sama saya? Kau memang ada dendam kah sama saya, Angak? Mana bola saya satu? Alah, tinggal empat lagi bola kita, kawan. Yang lain rosak. Betty, terima kasih. Malas saya, kawan, ah. Kamu jangan tunggu hantu di dalam live saya. Betul-betul jangan, kawan. Bagi yang baru masuk hari ini, sound pike, sound pike. Tidak dengar sekeliling, tidak. Tidak, kawan, memang beginilah ini dia punya bunyi. Memang tidak bunyi, kawan. Lahir juruselamat itu harusnya kau bawa kabar gembira, kasih penuh-penuh juga itu wishlist kah. Ini kau datang, kau pi bawa kesakitan hati untuk saya. Macam mana kau ni? Kau bilang kawan lah, kita satu kampung lah. Angak, kau pernah ingat kah, Angak? Masa kita kecil-kecil dulu, kita pernah main yang kawin-kawin di pelaminan. Duduk di pelaminan bersanding-sanding. Walaupun kita sejenis, kurang asam bah kau. Sudah kau besar begini, sudah kau kaya, lepas tu kau lupa saya. Kita belum pernah cerai tau. Engkau berapa game tu malam? Jangan. Gete bah kau. Kau tahu kah, Angak? Hah? Kita belum pernah cerai ya? Kau ingat itu? Dengar cerita saja kamu, kawan. Tidaklah hantu ni mau nampak, tapi di atas tadi ada rasa seram sikit. Itu sebab saya pigi ambil ni bola lah, kawan, ah. Boleh? Kebanyakan kita yang ada di sini yang lahir tahun 90, 80-an. 80-an, 90-an, kawan. Semua kebanyakan duda dan janda. Kamu pernah kawin kan di pelaminan? Jangan kau pok-pok sana, saya masih bujang, pi mengurat di sana. Tiada. Kau pernah kawin masa budak-budak dulu? Pegang-pegang tangan lagi konon. Ih. Malas aku. Kau balik pi atas, mari kita pigi di atas lah, kawan. Boleh, kawan, ha? Ini adalah Mayang Sari lah. Mayang Sari ini merupakan restoran lama. Dulu restoran, kawan. Mungkin ada persembahan-persembahan lah, show-show. Saya tidak faham juga lah, kawan, sebenarnya, kawan, ha. Kenapa ada astaka begini? Takkan orang mau makan sini. Agak-agak lah itu muka, kawan, ha. Astaka-astaka. Mungkin di sebelah atas itu adalah restoran dia dulu sebab macam ada dapur. Ada dapur, kawan. Ini, tapi terbiar, dorang bilang lebih daripada 10 tahun. Menurut itu abang-abang yang jogging tadi. Dia berlari-lari, kawan, ah. Itu. Di KB, di KB mai, di KB. Mayang Sari lagu. Saya tidak pernah dengar, Uncle. Ah, tidak pernah. Flo. Bolehkah cakap begitu? Uncle, kau mau cerai mesti di tempat sama yang kena sanding. Iya. Ada rumah lagi di belakang sana, atas. Ya, kita pi sana lah. Boleh, kawan, ah? Cuba sana, Uncle. Ada itu di atas. Harap-harap lah, Sios. Harap-harap. Kawin lelaki sama lelaki. Terpaksa kawan ah. Masa itu saya sama si Angap, tiada sudah orang lain. Tapi kami masih juga mau main kawin-kawin. Jadi kami bersanding kawan di pelaminan dua orang. Kurang ajar kawan ah si Angap. Bila dia sudah besar, dia lupa. Dia lupa segalanya. Dia pernah memiliki aku, namun tidak merata tubuhku. Aku pengen. Kan Angap? Bekas restoran. Ini bekas restoran lah kawan ni. Mayang Sari famous ni kawan, famous. Dulu famous ni, ramai ni. Abang Ai, terima kasih. Terima kasih kawan. Ini kawan ah. Famous ni, banyak orang yang pernah pi makan sini. Saya lahir daripada keluarga yang makan ubi kawan. Jadi untuk pi makan di restoran begini agak mustahil lah dulu. Kalau dia masih buka sekarang, mungkin saya sempat lagi pergi makan lah. Jadi ini kawasan dapur dia. Ini kawasan dapur dia. Kita drop lampu kawan, mana tahu ada pocong yang melintas. Boleh kawan ah? Boleh kawan ah? Siapa yang setuju ada pocong yang melintas, tekan 1. Resort kah? Restoran so? Restoran. Superman, terima kasih. Lambat dulu makanan dia. Ai. GT kawan ah. Apa masalah kawan? Ini bagus tiada orang. Bukan kipci. Superman, terima kasih. Ini nah kawan. Dia punya kipas ni mungkin kena tiup angin lah. Ini dapur dia. Dapur dia di sini. Ni nah mungkin tempat makan dia dulu lah. Ada satu kipas tu nah di ujung kawan yang pandai berpusing sendiri. Tapi itu mungkin kena tiup angin lah. Tu, berpusing tu. Tiada karen di sini kawan ah. Jangan kamu sot-sot bilang ada karen sini. Tiada. Mana sudah yang budak-budak sini tadi tu? Yang kuat. Yang budak-budak datang daripada alam gaib. Makcik, membeli, aduh. Mi goreng ayam. Aku takut. Boleh, eh? Cuba cek guna lighter. Tujuh penjuru, tujuh penjuru, kawan. 9108. Kau get ya? Ida, Nejes, terima kasih. Kawan, sikit lagi. 80,000 lagi, kita sampai 100,000. Mula ke tidak, bah? Jap, kawan, ah, kokot biji dulu gak sih? Ambil tu kipas. Betul juga, kawan, ah. Kita ambil ni kipas, kita jual. Tidak, kan? Ada tomborio tu. Tidak lah, karena ada angin mungkin, ada angin. Kokot biji dulu, kawan, gatal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbul Alamin, ya Rabbul Jin, ya Rabbul Ruh, ya Rabbul Ruh, ya Rabbul Jasad, itu sudah jin. Ya Rabbul Ruh, hadir, hadir, hadir. Wahai jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini, kedatangan saya malam ini bukan ingin berteman dengan kamu, bukan ingin membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan membongkar keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, kalau kamu adalah jin yang menumpang di kawasan ini, saya mencabar perwujudan kamu untuk hadir malam ini. Nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan pergerakan ataupun bunyi yang menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Kita tengok dulu lah, kawan, ah. Kita tunggu dulu sekejap di sini. Mentong kita kena nombor. Boleh, kawan? Lok 9108. Okon. Okon, kawan. Uncle minta nombor. Dulu pernah lah, kawan. Dulu pernah, tapi tidak boleh lah, kawan. Sekarang tidak boleh, kawan. Dulu pernah minta 9, 10, 11. Sembilan kali sudah keluar lurus. Lurus, lurus, kawan. Sembilan kali. Jadi berarti ada GT sikit lah, kawan, ah. Dulu pernah lah. Hilang, kawan, ah, aura dia. Tadi ada budak-budak di sini yang pandai mau seram, pandai mau seram, tapi hilang lah. Sana tu bola kita letak, tapi kalau kita tunggu pun sama juga tidak pandai menyala, kita pi tengok tempat lain lah. Boleh, kawan, ah? Maha pergi, maha hadir makhluk putih. Kenapa mati lampu bola? Memang pandai mati, kawan. Ada lampu di kipas? Tidak lah. Tidak, kawan. Itu bola memang pandai mati. Lepas tu kalau kau mau kasih menyala dia balik, kau kena goncang dia. Yang itu bola, kawan, kau kena kasih gerak. Jadi kalau tiba-tiba dalam keadaan begini tiada orang pigi kasi gerak, tiba-tiba menyala, ada pelik sikit lah kawan ah. Ni nah ni bola ni. Kau mau kasi gerak dia ni. Baru dia menyala, kawan. Sebab dia menggunakan spring teori, teorem Pythagoras. Ada lampu di kipas? Mana ada? Mana ada, kawan? Nah, mana ada lampu? Tiada lah. Biasan saja mungkin. Ih, ada kucing. Patutlah tidak seram. Patutlah tidak seram, kawan. Tu, nah. Seekor rusa dilanda asmara. Ada kucing, kawan. Ada kucing, ada kucing. Hilang seram dia ni, kawan, kalau ada kucing. Entahkah juga. Mayang Sari, Mayang Sari mai. Mayang Sari. Bagagar sudah ini, tiada. Tiada sudah bola yang menyala, kawan ah. Kita kasi biar dulu. Kita jalan pi sana belakang. Tapi di belakang ada lagi yang sikit. Kucing hitam. Tidak tahu, kawan ah. Dulu ada satu kisah tentang kucing hitam. Itu di kampung kami, kawan. Mama saya berjalan. Mama saya, ui, kena kasi bersih bah, kawan, bersih bah. Mama saya berjalan di dalam anu, di dalam semak samun. Kenapa mama saya di semak samun, kawan, ah? Arwah mama saya, apa hal dia? Hah? Mama saya berjalan, itu laluan juga bah, kawan, laluan orang. Tapi dulu kan mana ada jalan raya, hutan begitu. Jadi jalan dia pun mungkin sekecil ini sajalah. Dia berjalan sana, dia bawa dua orang anak dia sama satu orang adik dia. Adik dia, kawan, adik tiri. Jadi dia bawalah untuk limpas itu laluan. Dari jauh dia nampak satu ekor kucing hitam datang pigi mendekati dia. "Eh, jangan mendekat. Saya sudah mandi," dia bilang mama saya lah. Masa itu arwah mama saya, kawan. "Jangan mendekat," dia bilang. "Saya sudah mandi," dia bilang mama saya. "Eh, kenapa kau?" dia bilang tu ular. Jadi berjalanlah itu kucing pigi dekat dia. Ini cerita betul, kawan, ah. Mama, hai. Oh, itu. Iya. "Jangan mendekat," dia bilang. "Aku takut." Mama, dia itu kucing, dia datang pigi dekat mama saya, kurang ajar tu kucing. Bikin takajut-takajut orang tua. Sudahlah, mama saya masa itu belum cukup tua jugalah. Dia pigi dekat mama saya, lepas tu dia pigi macam begini, kucing hitam. Eh, apa hal dia? Dia pigi melilit di kaki mama saya. Tahulah yang kucing minta belai-belai bah. Minta puji bah kucing dia, kawan. Dia pigi minta belai-belai sama mama saya, tapi dia kurang ajar. Makin lama dia membelai-belai di kaki mama saya, makin dia memanjang dia punya badan, sehinggakan kaki mama saya tidak boleh bergerak. Itu terjadi di kebun koko di sana di Kampung Ulu Bongawan, kawan. Kebun koko si, nda tahu siapa punya kebun koko itu, kawan. Dia pigi melilit-lilit di kaki mama saya. Makin lama, dia bilang mama saya, dia kasi cerita sama saya sendiri, kawan, ah. Makin lama itu kucing punya kaki, itu kucing punya anjing, makin lama itu kucing punya badan memanjang. Dia macam jadi plastik getah, kawan, panjang dan melilit, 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 melilit di kaki. Sampai mama saya susah untuk bergerak. Tapi untuk dia mau bising, dia takut yang dia punya, yang budak-budak yang dia bawa tiga orang itu lari. Dia takut juga, kawan, jadi dia diam saja. Dia kurang lebih jalan dalam 100 meter lah, kurang lebih dia berjalan di dalam 100 meter. Baru itu kucing pandai buka sendiri, lepas tu jadi pendek, lepas tu dia lari masuk hutan. Itu kawasan hutan dan dulu tiada rumah orang di sana, yang ada satu kuburan. Aku takut. Eh, kawan, dekat sudah 1 million, saya cinta sudah kamu ini kalau begini. Saya cinta sudah kamu. Boleh, kawan, ah? Ya. Terima kasih, terima kasih WJ. Terima kasih. Tunga unga. Tidak paham jugalah, kawan. Ada hantu? Tiada lah, tiada. Saya bercerita saja, kawan. Susahnya mau nampak hantu. Eh, itulah hantu dah. Tu nah hantu, tekek. Susahnya mau jumpa benda-benda begitu tu, kawan. Apalagi kau bawa kamera, paling susah lah. Tapi pernah, pernah, kawan. Kau pernah jumpa benda-benda gaib masa kau buat live? Pernah. Cuma bilang kau selalu jumpa, tidak mungkin lah. Apalagi ini adalah kawasan yang kena jaga juga, kawan, ah. Mayang Sari bah ni di Kota Belud, kawan. Tu nah duit, kawan, ah, ini. Tekek. Woi, punya besar. Takut, kawan, ah, tekek, kawan. Macam orang-orang mau buka balik, Aaron. Nda tahu lah, yang ini milik kerajaan bah ni, tapi dia kena kasi maintain juga lah, kawan. Kamu boleh nampak juga lah. Dia kena kasi bersih-bersih juga. Yang ini tempat ni. Dulu semak ni, kawan, ah. Pertama kali saya datang di sini semak betul ni tempat ni. Cuma sekarang kena maintain-maintain. Eh, tonton kau berjalan. Gila punya kucing, terkejut saya. Nah, dia dapat makanan. Dia makan, kawan. Kucing tu, kucing hitam. Ya. Dia dapat makanan, kawan, sulau. Tu, katak. Punya sadap kan orang. Gila pokoknya. Itu. Apa, kawan? Kena kasi bersih-bersih juga lah. Kan? Cuba kau nampak belakang. Nampak belakang. 1 million. 1 million, kawan, terima kasih. Angkau lah rogon. Enggak rogon itu. Itulah itu mai. Antu hari itu macam mau buka balik. Suruh tu kucing tangkap tu, kayak bahaya, kawan. Gitu. Nanti dia anu, nanti dia kena. Saya datang di sini, masa itu ini semak berhabis, kawan, terlampau semak. Jadi bila saya sampai di sini, saya tidak perasan itu pintu terbuka. Tertutup. Saya sibuk bercerita. Macam begini juga saya punya live dari dulu, kawan. Bercerita saja. Kalau ada itu adalah. Saya tidak perasan ini pintu ni, nah, dia terbuka, dia tutup. Jadi saya pusing begini, bercerita, cerita, bercerita, cerita begini. Dia orang tegur, dia bilang, "Eh, itu pintu terbuka oh tadi," dia bilang. "Mana pintu?" Saya bilang, "Ini," dia bilang. Saya tengok begitu. Itu berlaku lagi di mata saya. Terbuka, tertutup. Sekali saya buka, pergi di dalam, masuk pergi tengok orang di dalam ada atau tiada, kawan. Nah, tiada. Tiada orang. Ini nah pintu dia dulu lah. Tapi ini tempat sudah kena kasih bersih bah. Kan? Kalau ada tokek, ada tembiru, jangan. Ini dalaman dia, kawan, ah. Semak, banyak sampah. Tempat orang pergi main barang ni, kawan. Tempat orang pergi main syabu. Banyak sikit ni tempat. Cuba ketuk ke jangan. Banyak sikit lah. Ini tempat, kawan. Tempat orang pergi main syabu ni. Dapur. Ini dapur dia. Macam ada paip yang pecah, kawan, ah. Padahal sini paip dia tidak air ni. Dengar, macam bunyi air paip yang pecah. Dengar, kawan? Wih, kena kasih bersih sudah, kawan, ah. Ada kain sarung. Ada kain sarung orang. Oh, dorang sengaja tutup, kawan. Dorang sengaja tutup. Kita tutup balik lah. Kita jalan ikut jalan luar lah, kawan. Kampung Cai, terima kasih, kawan. Terima kasih. Kita tutup balik lah. Di Mayang Sari banyak, kawan, di Kota Belud. Siok jua lah jalan-jalan. Sebenarnya ini lokasi bukan dirancang, kawan. Saya tidak pun angan-angan mau pergi di sini ni, sebab ini banyak kali sudah bah saya datang. Cuman, saya ketiadaan lokasi di Kota Belud, kawan. Jadi saya terpaksa lah datang pergi sini, pergi gila-gila, kawan. Saya dengar bunyi macam paip pecah, kawan, ah. Ih, tempat orang menyabu ni, kawan. Oh, mungkin dorang pam air naik atas lah, kawan. Ini tangki air bah. Ini ada rumah-rumah, tapi kita jangan pergi sana lah, kawan. Semak sana. Nanti ada ular, kawan. Dorang buang air saja, kawan. Oh, mari dorang buang air. Halo, terima kasih. Dorang buang air, kawan, punya sayang. Apa hal, kawan? Dorang pi buang-buang air. Tiada apa, kawan. Tiada apa juga. Tadi saja ada seram sikit. Cuma memang kalau beginilah, kawan. Kalau saya yang datang tu tempat, memang lari lah. Saya nda tahu juga kenapa. Kalau saya yang datang di tempat-tempat yang dorang bilang seram, ada cerita, kosong tu, kawan. Kosong tu jadi itu tempat. Besok tu saya pergi Rosok, kawan. Kampung Rosok, Kota Belud, ada satu kubur lama. Itu adik Dato' Arsyad yang suruh saya pergi. Kubur lama yang memang tidak kena pakai sudah. Dulu-dulu punya kuburan. Si imagine, imagine, kawan. Kau jalan-jalan begini, siok-siok, kawan, gini. Tiba-tiba keluar tangan sini. Ah, aku takut. Kan? Bikin suspense tu tunggul. Alai, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kawan, kamu pigi dulu follow kawan-kawan kita daripada nombor 1 sampai nombor 10, kawan. Sebelum saya lupa. Kamu pigi dulu follow dorang tu nah. Boleh, kawan? Atas bukit kah di Rosok? Nda tahu, Bon. Saya tidak tahu. Besok baru saya mau telepon tu orang. Boleh, kawan, ah? Erwan, Ezron, terima kasih. Jalan-jalan begini, dalam keadaan bertagar-tagar begini, keluar tangan. Aku takut. "I love you," saya bilang. "Toyong, aku takut." Kan, Jen? Aku takut. Melin, terima kasih, kawan. Terima kasih. Tiada apa-apa, kawan. Ada seram sikit saja tadi, ya, di dalam ni, nah. Di atas sini. Saya turun balik ambil bola, saya naik balik, tiada sudah. Sikit saja seram dia. Kita mau berjalan jauh ni, kawan, ah. Berjauh. Kita tidak mau turun balik di tempat yang tadi, laluan yang tadi, tidak mau, kawan. Mungkin ada satu laluan lah. Hai, Bang. Hai, Claude. Nanti saya cinta kau, ah. Terima kasih sudah datang, kawan. Kalau saya sini ini siap-siap besi ni. Ah, saya pi ambil jual, betul juga. Banyak besi, kawan. Cuman tadi petang saya shoot, ada lori. Oh, ada tin tu nah. Ada lori sini berparking. Mungkin dorang sedang kasih bersih lah. Hadir dari KM, terima kasih. Boleh join sekali kah? Sekali. Saya satu orang pun tidak seram, kawan. Saya satu orang saja berjalan pun saya tidak rasa seram dia. Apalagi kalau ada kawan. Susah lah, kawan. Nah, Jericho, terima kasih sudah datang. Nanti saya cinta kau, ah. Terima kasih, kawan. Cuba tap-tap screen, kawan. Mana tahu kena first prize, kawan, kalau kamu tap-tap screen. Tidak apa, kawan, biasa saja. Ini tempat sudah kena kasih bersih bah. Yang pertama kali saya datang di sini dulu 2 tahun yang lalu. Wah, itu seram. Ini tempat masih semak lagi. Itu rumput, kawan, menjalar-menjalar sini ni. Oh. Faiza, Fazira keluar. Ijaya, terima kasih. Charles, terima kasih. Terima kasih, kawan. Besok mungkin kita pigi Rosok lah. Kalau itu dapat izin ketua kampung dia. Untuk kita pigi masuk di dalam kubur lama di tengah hutan. Kalau ada internet lah, kawan lah. Kalau ada internet juga. Tidak juga anu lah. Tidak juga janji, tapi cerita dia begitulah. Saya kena panggil tadi sama itu Datuk YB punya adik. Dia bilang, "Kau pigi di sana." Dia bilang, "Ini nombor telepon itu orang sana." Dia bilang, "Dia yang bawa kau pi sana kubur," dia bilang. Kan, kawan? Zeus pecah tiga. Try pasang seram-seram, jangan. Itu seram, kawan, berpusing. Tapi itu kena tiup angin lah, kawan lah. Kena tiup angin tu. Tidak apa, kawan, betul-betul kosong. Cuba kau cabar-cabar minta angkat terus minta buang di rumput, tidak gitu, kawan. Angkol tulis nama Pajirah, jangan. Jangan, kawan. Yang kipas berpusing dari dulu. Iya, dari dulu itu. Bengkok tu kipas. Mungkin orang pigi main-main, dorang bergantung-gantung bah. Sementara ini tempat terbengkalai dulu. Sekarang ada renovate sudah lah. Sementara ini tempat terbengkalai dulu, mungkin dorang pigi main-main bah. Pigi bergayut-gayut di kipas. Di Rosok tengok lain juga itu, Angkol. Itu susah sikit lah, kawan. Lama sudah, Dimas, lama sudah. Anu, Angkol. Terbalik dia berpusing. Entahlah, kawan. Tidak tahu juga terbalik kah tidak itu. Tapi bola-bola pun tidak menyala, kawan, ah. Lok 9108. Jauh ni kita berjalan berpusing mau pigi kereta. Saya tidak mau ikut jalan yang tadi, kawan. Getek. Mau uji nyali, hilang seram dia. Benar kan, kawan? Apa mantra pun dibaca, apa mantra pun dipasang. Kalau dia bilang tidak seram, tidak lah itu. Begitulah itu, kawan. Sempat lagi aku tidur. Itulah, tidak berapa seram lah, kawan. Memang mungkin tidak akan lah, tidak akan seram, kawan. Nda tahu, nantilah kita cuba-cuba lah, kawan. Boleh, kawan? Angkol, ada baju baru? Tiada. Tiada, kawan. Saya punya bank masih kena blok lagi. Boleh, kawan? Era-era dulu. Ya, ada 6.8. Ni, getek sama kuat angin sana, Angkol. Tapi bikin heran kan, kawan? Satu saja kipas berpusing. Tapi dari siang kayak tu, kawan. Dari siang itu, bukan baru-baru saja. Dari siang tu begitu gaya dia. Tadi siang pun begitu juga. Cuba nyalakan macis dekat kipas. Saya tidak macis yang begitu. Saya tidak macis begitu, kawan. Saya punya macis yang memang made in Thailand terus, yang tajam. Bertahun sudah pula saya setia sama Angkol. Nanti saya cinta kau, Dimas. Angin. Angin mungkin, kawan, sebab tadi petang pun begitu juga. Dia punya GT begitu juga tadi petang. Kan? Jangan-jangan ada ayunan dia orang. Tidak lah, kawan. Saya pergi ambil bola lah, kawan, ah. Kipas mau masuk live juga. Itulah. Saya tunggu uncle balik Bongawan, ambil baju yang uncle sekarang. Ini baju. Baju yang saya pakai. Janganlah nanti kita berjilat, kawan. Kawan, ayo kita tap-tap screen, kawan. Asap rokok pun boleh. Asap rokok memang ada angin lah. Dengar? Dengar? Ada tak penyalakan angin? Mari saya bawa kamu pusing sana bawah. Saya bawa kamu pusing di bawah, kawan. Untuk yang pertama kali kami pergi sini, saya ada base camp tujuh atau lapan orang. Daripada KK datang di sini, tujuh atau lapan orang. Saya tidak satu orang, kawan. Jadi, dorang parking sana bawah. Di bawah, kawan, ada si Brian, ada si Kici, ada si siapa satu yang pendek toli dia tu, kawan? Saya lupa sudah. Saya lupa sudah, kawan, nama dia. Ada si Om, si Askar itu, kawan. Ada abang polis, ada abang Thailand, ada satu orang perempuan, si Anita, ada si Chel. Siapa, kawan, ah? Ada si Pinky. Pinky, kawan, GT. Ramai, ramai. Nah, ni nah, itu om satu, kawan. Yang askar dia ni nah, salah satu daripada diorang ni nah. Nah, yang askar tu. Ada askar, ada polis, kawan, ikut. Nah, di sini, dari KK. Lapan kah, tujuh orang kah, base camp kah, lapan orang, kawan. Jadi masa tu, diorang di sana bawah. Sekarang ni masa dalam perjalanan kita, saya mau bawa kamu pergi di sana. Kerasukan tu budak satu orang, kawan, ah. Yang dia punya toli 1 inci saja itu, kerasukan lah. Berguling-guling dia di sana. Apa masalah hidup kau, kawan, ah? Kalau saya pijak leher kau, mau kerasukan depan saya. Selakes. Si Pinky nama dia, kawan. Dia kerasukan. Sana di bawah. Masa tu saya jalan-jalan sini atas. Satu orang seram lah juga, kawan. Seram juga saya rasa. Jadi masa tu diorang ngam-ngam di pondok di sana bawah, kawan, ah. Wawa, terima kasih sudah datang. Masa tu dorang di bawah sana, mari saya bawa kamu pergi sana. Kita berpusing ni, kawan, di bukit. Kubu tentera Jepun dulu bah ini. Boleh, kawan, ha? Terlampau tengok yang mangkali lah, ha? Mangkali dia tengok blue, kawan, ha? Mari, kawan. Wawa, terima kasih. 1,800 sudah, kawan, kita punya member Borneo Paramitos. Apa kata kalau saya mencintai kamu, kamu kasih sampai 1,900? Aku takut. Valerian, tidurlah. MJ, terima kasih sudah jadi member Borneo Paramitos. Terima kasih, kawan. Habis sudah, kita berpusing lagi sana bawah. Di atas ni tidak juga terlampau seram, biasa saja, kawan. Sudah kena kasih bersih bah ini tempat, Mayang Sari dia. Kalau dulu seram ni, kawan. Ini baru buat ni, kawan, kurang 1 tahun ni nah. Yang ni Astaka ni, baru ni. Baru kena buat. Kurang 1 tahun. Kan? Mari saya bawa kamu pi sana. Kubur kah? Bukan kubur, kawan. Onsoi, onsoi, kawan. Itu bukan kubur, kawan. Itu tugu. Tugu saja ni, nah, ini. Batu kena susun-susun. Tugu, kawan, nah, ini. Getar sikit. Nelson, terima kasih. Kamu cinta, kawan? Kamu cinta saya? Coba kamu tap-tap screen, kawan, supaya saya cinta kamu balik. Sini kami, sini dorang punya base camp di bawah, kawan, ah. Sana dekat saja. Hari ini base camp kita jauh, sana di pekan. Ada satu orang saja budak yang jaga, bocah 1 inci setengah. 1 inci setengah saja, kawan. Kenapa bau mayat sini ni? Angin datang dari sini bah, kawan. Bau mayat, kawan, ah. Nah, sini bau dia. Ni apa ini? Kau mayat kah? Bau bangkai. Tapi macam bau bangkai binatang pun ada. Tu, nah, di bawah. Ada karung di bawah, kan? Bau bangkai ya sini, kawan. Ada kucing mungkin juga. Dari dulu kah itu? Bau, kawan, ah. Nda tahu apa ni. Dia datang daripada sini bawah, tidak tahu apa. Mau bongkar di bawah pun takut juga, nanti terjumpa mayat saya yang banyak kerja, kawan, mau pi balai. Nda suka saya. Sini bah, dorang punya base camp dulu, kawan. Sini, di depan sini saja dorang punya base camp ni, yang terang-terang ni. Nah, itu. Jadi, ada lapan atau tujuh orang kah dorang sana itu musim. Jadi, yang paling budak masa itu umur 13 tahun. Si Pinky masa itu umur 17 tahun. Kerasukan yang 17 tahun, kawan. Tapi itu musim dia memang sakit-sakit bah itu, tidak berapa sihat, kawan. Jadi, senseg juga, kawan. Nah, paksa diri mau ikut, mau pigi di sini dari KK. Dari KK kami pulang balik, kawan, kasihan. Kasihan, kawan. Pulang balik kami. Sakit dia masa itu, tapi dia mau juga ikut. Jadi, bila saya ada di atas, sedang-sedang saya buat live, buat uji nyali, saya balik pigi tengok komen, si ada orang kerasukan di base camp, kagi ya. Terkejut aku, kawan. Sekali saya pigi tengok di sini, oh, ini budak ini, saya bilang, 1 inci setengah saja ini, tidak cukup panjang itulah antu kacau. Aku takut, kawan, ah. Dia sakit lah masa itu. Dia kerasukan di sini. Sana lagi di bawah, kawan, pula itu. Di bawah lagi, bukan sini, yang ada pondok. Kan, kawan? Yang ada pondok. Lia, terima kasih, kawan. Norsima. Kerasukan. Betul-betul kerasukan, kawan. Jadi bermacam-macam ilmu lah dorang kasi keluar untuk kasi ubat, kawan. Untuk kasi keluar itu jin yang merasuki. Aku takut. Entah apa yang merasukimu, dia bilang malam tu. Aku takut, kawan, nah, sebenarnya. Hingga kau tega hatiku yang selalu. Macam-macam lah dorang buat. Ah, Nanis, terima kasih. Arni, terima kasih sudah datang. Tempurung ada keluar? Tiada. Tiada. Akan. Di mana itu? Ah, sini bah, di depan tu. Kerasukan, kawan. Saya pigi tengok. Saya dalam pikiran saya senang saja, kawan. Kalau kamu tahu dia kerasukan atau tidak, kalau lelaki, kau picit tali dia. Kau kerasukan depan saya, betul. Kau pegang tali dia. Kalau dia pandai kasi elak, kawan. Banci, ai Valerian, kau bilang kau mau tidur. Kalau dia, time dia kerasukan-kerasukan kan, kawan. Benci saya. Bilang kau mau tidur. Kalau dia, time dia kerasukan-kerasukan kan, kawan. Benci saya. Ah, dia bilang kerasukan. Kau pegang tali dia, kawan. Kalau dia pandai begini, berarti tidak. Kerasukan. Kau pegang tali dia, kawan. Kalau dia pandai begini, berarti tidak. Kerasukan, kau kerasukan, pegang sikit. Kalau dia pandai tarik, berarti tidak, kawan. Dia bohong. Tapi saya tidak pi kacau lah itu musim. Saya tengok saja apa perangai ini budak ni, saya bilang. Orang pigi buat live di sini, sini juga kau kerasukan. Kalau saya pijak kau ni, saya bilang, dah, si Pinky betul. Kawan saya betul, kawan saya. Boleh kawan ah, Lia. Nanti saya cinta kau ah. Lag-lag sudah, tiada lag sini, kawan. Liana, jangan. Tapi itu tutorial yang betul, kawan ah. Kalau macam ada orang kerasukan di sekeliling kamu, cuba pegang sikit. Pelan-pelan kasi gini, kawan. Pigi dekat dia. Jaga ni, saya pegang ni, bilang. Kau kasi warning lah sedia. Kasi warning lah, kawan. Saya pegang ni, sikit ni, bilang. Kalau masih juga, kawan, kau pegang sikit saja. Tet. Aku takut. Ah, dia bilang, kawan, kalau dia pandai mengelak, berarti tidak kerasukan itu. Oh, tidak sini, kawan. Tu nah di bawah pula itu base camp. Sana di bawah. Tu nah di bawah. Limpas ni nah pondok lagi pula ini. Sana di bawah. Ujung saja, kawan, kan? Lihat, supaya tahu bah. Supaya tahu bah. Ada orang yang kerasukan untuk minta perhatian. Tahu, kawan? Dia nampak ada perempuan yang cantik di keliling dia. Kamu pernah nampak yang Indonesia itu, kawan? Yang pandai mau berterbalik mata, merangkak-merangkak tu. Siapa nama dia, kawan? Yang rambut dia kuning, yang paling pandai kerasukan kalau kena pasang lagu yang dulu-dulu Indonesia itu. Kurang ajar, saya bilang. Kalau kau depan saya begitu, kau mau kasi terbalik-terbalik mata kau, memang saya pijak kau. Siapa nama dia itu, kawan? Kalau Amoy sama juga, Mai. Gitu ya, Bang Sri Gulas. Siapa nama dia itu? Kamu tahu kah itu, kawan? Yan, terima kasih sudah datang, kawan. Saya lupa, kawan, ah. Ada satu konten Indonesia itu yang kalau dia pasang lagu yang kuda kepang, malas saya. Si Mulet, si Mulet, betul. Si Mulet, kawan. Nah, ini yang tahu, kawan. Saya nda tahu siapa nama dia lah, tapi si Mulet, kawan. Dia yang paling anu, kawan, ah. Kalau di sana ada cewek-cewek cantik, dia yang paling cepat kerasukan. Kadang ada orang yang begitu. Dia nampak ada perhatian di keliling dia. Dia mau dia kena tengok, jadi dia buat benda bodoh yang paling bikin minta injak leher, kawan. Itu. Sinilah, kawan, base camp dia, sini, sini. Sinilah base camp tu musim tu, sini. Yang paling minta injak leher punya cara cari perhatian. Banci saya, kawan, ah. Kuku aku, kawan, mau kerasukan-kerasukan begitu. Itu yang si Mulet di Indonesia itu. Ai, ai. Nah, itu saja cara dia tu, kawan. Kalau kamu jumpa orang begitu, sebab ada di antara orang yang dia punya cara attention seeker dia yang tidak masuk di akal bah. Mau kerasukan lah, apalah, kau pegang dia punya ujung-ujung sikit. Kalau dia pandai yang tertarik macam tadi tu, kawan, berarti tidaklah. Berarti dia buat-buat sajalah kan. Dia tiragan. Mangkali jugalah kawan. Itu kuda kepang. Ya, memang adalah. Kalau dulu-dulu adalah, tapi kalau si mulut itu macam tidak lah kawan nah. Macam tidak lah. Macam bukanlah begitu kerasukan dia kawan. Kalau kuda kepang tu dulu ada mitos dia. Macam juga itu lagu Ulik Mayang kalau di Malaysia, kuda kepang kawan nah. Di Indonesia itu ada mitos dia. Cuma kalau yang si mulut tu dia buat-buat lah kawan. Boleh tahu. Sampai ada satu konten dia orang yang dia ajar untuk orang kerasukan macam mana teknik tarian dia. Oh, mari, aku takut kawan kalau begitu. Masih ada pondok, ada pondok. Masih ada. Ada kawan. Ada satu lagi kawan. Ini jalan ni nah ini kawan nah. Ada cerita ni jalan ni nah ini. Tu nah di depan adalah pondok security. Ni nah. Pondok security tu kawan. Ani, terima kasih sudah datang. Terima kasih. Minta puji tu si mulut. Kan Kamal, boleh tahu? Si mulut mau terong. Terong. Seri Gelas, terima kasih. Ada balan-balan? Tidak, belum terjumpa kawan. Banyak perempuan selfie lagi. Itu, bensi aku. Ini jalan ada cerita ni kawan, nah, ini nah. Ini cerita datang daripada security yang jaga tu nah. Security sana kawan yang getek tu, itu. Jadi ada satu malam ni, saya tidak tahu berapa orang lah, mungkin satu orang lah kawan lah, security. Dia duduk di sana. Tu nah yang ada bangunan tu, security bah tu sana kawan. Dia duduk di sana kawan lah. Tiba-tiba dia dengar bunyi yang bising. Seakan-akan bunyi zinc yang kena tarik dan datang daripada jalan raya ini. Rak, dia bilang dari atas bukit kawan lah. Rak, dia bilang macam yang zinc kau tarik di tengah jalan tu bah. Dia bunyi begitu. Rak, dia bilang makin lama, makin itu bunyi mendekat sama dia. Eh, jangan mendekat, saya sudah mandi. Tidak kawan ah. Betul-betul, makin mendekat itu bunyi dia. Itu cerita daripada diorang lah itu. Malas aku. Kawan, terima kasih Syah. Terima kasih. Anu kawan ah, itu bunyi makin lama makin mendekat. Jadi dia ambil lah torchlight. Penasaran kawan ah, aku takut. Nur, terima kasih. Penasaran dia. Apa ni ya, dia bilang. Dia suluh. Dia suluh ini jalan dari hujung ke hujung kawan, dia suluh. Eh, tiada. Tiada apa pun yang berbunyi, tapi itu bunyi masih ada. Tiada apa pun yang macam zinc kena tarik kah atau ada benda yang bergerak di sini yang menyebabkan ada itu bunyi. Tapi itu bunyi masih ada, tapi tiada benda dia. Ini hospital kawan ah, ni nah, klinik ini kawan di atas. Klinik. Saya tidak tahu klinik apalah. Mokhtar, terima kasih. Terima kasih Han, terima kasih Han. Syah, terima kasih. Saya tidak tahu apa punya klinik lah ni nah. Ini klinik kawan ah. Ni nah. Klinik ibu dan anak. Ibu dan anak kah kawan? Michael, ada pernah kawan? Besok kita jumpa lagi. Harap-harap besok jadi tu kuburan lama kawan ah. Saya mau pergi satu orang. Kalau jadi tu kuburan lama besok, kita cari bunyi babi yang mengejar. Wah, aku minat kawan. Sebab dulu saya bawa di kubur lama Murut, kena kejar saya bunyi babi, tapi babi dia tiada. Jadi ini, nah besok kita pergi kawan. Kalau dapat lah, kalau dapat di Rosok kawan. Kampung Rosok, Kota Belud. Tu nah pondok security dia. Tidak bohong ni cerita kawan. Diorang yang cerita dulu lah. Saya tidak tahu kalau ini ganti sudah security dia tu nah. Pondok security dia tu. Ni nah. Diorang dengar lah betul kawan, bunyi yang seakan-akan zinc kena tarik. Datang daripada arah ni jalan ni nah. Rak, dia bilang lama kawan nah. Sekali disuluh tiada. Eh, dia bilang, "Aku takut." Apa itu ah, dia bilang. Suluh-suluh itu yang bunyi yang zinc kena tarik tu kawan. Tiada kawan ah. Ni nah dia punya cerita. Eh, jauhnya kita mau jalan ni kawan. Mau berpusing. Kamu tahu, saya macam gila berjalan di tengah jalan bah ini. Kalau begini, sebab kalau mau ikut jalan yang tadi, alah, tidak lagi kata ndai momo kawan. Hadir dari KB, terima kasih lah. Iyalah. Kiri dah jalan tu, angkol. Mau pi mana? Janganlah jalan. Saya mau balik pi kereta. Wih, ada kereta besar sini kawan, apa Pajero. Besar kawan. Ni klinik kawan ah. Tidak tahu klinik apalah. Persatuan Bulan Sabit Merah, salah. Bulan Sabit pula ini. Saya ingat klinik, salah. Saya nampak tu nah tambah C, saya ingat klinik. Bulan Sabit Merah kawan. Itu bulan ada sabit. Ini harap-harap boleh jalan kah kawan? Untuk turun pergi di bawah. Boleh jalan kah ini? Jangan samak. Oh, ini boleh jalan loh kawan. Kita jalan sini lah. Saya ingat saya mau jalan sana, sering jalan kawan. Cuma jauh lah. Pergi tamu. Jangan. Hospital lama kah dulu itu? Boleh. Ada orang lah itu rumah. Ada. Ada kawan. Ada orang ni. Mai, apa slide kau pakai? Cuba tengok brand. Tidak brand Kamal. Ini lampu basikal. Nama dia Newboler. NEWBOLER. Ada dah, tarang betul kawan, betul. Ini ndak bohong sudah kawan, nah. Tarang betul ni. Nah. Tiada nama kawan, tiada nama. Tapi dia punya muka begini, Newboler, 10,000 lumen. Dia punya muka begini kawan. Ada dah tarang dunia kawan. Ini dunia antu-antu dia, kalau ada bertapuk di siring-siring pokok, pasti kau nampak, kawan. Kalau ini. Ndak mungkin, kawan, ah. Ini torchlight ini dulu dia punya pencipta dia William Gilbert bah ini, kawan. Yang buat ni nah. Daripada Jerman. Dia punya kajian untuk mencipta ini torchlight ni nah, William Gilbert, kawan. Nah, nanti kamu kasih ingat dia punya nama balik kalau saya lupa lah. Dia orang Jerman, kawan. Dia kaji untuk ini torchlight bagi orang yang macam sudah berusaha lebih gigih. Kan, kawan? Sudah berusaha lebih gigih, dia rajin bekerja, dia macam, ini rumah orang loh, kawan. Memang boleh. Rumah orang, kawan, ah. Inda bohong bah, Cun. Getek bah kau 1 inci. Rumah orang lah, kawan. Dia William Gilbert kah nama dia tadi, kawan. Macam mau lupa-lupa sudah, kawan, ah. Macam saya mau lupa-lupa sudah. Dia daripada Jerman, dia buat kajian tentang torchlight. Kalau kau macam anu, kalau kau macam kau sudah rajin berusaha, saling bekerja sama, kan, kawan? Hari-hari pigi kerja, biarpun kau public holiday, kau pigi kerja juga, cari kerja lain lah, Grab, kawan, ah. Jadi, mau cepat, mau rajin berusaha lah, kawan, ah. Tapi kau tidak ada tahu masa depan kau macam mana. Kau belum lagi tahu, kawan, macam mana ni ya nanti masa depan saya. Kalau saya rajin-rajin bekerja begini, kau beli ini torchlight, kau suluh, kawan. Ada nampak masa depan, kawan. Paling tarang di dunia. Kau nampak masa depan kau ni. Oh, dia bilang, nanti saya jadi jutawan begitu. Boleh nampak, kawan. Memang boleh nampak. Jadi kamu jangan lupa pigi beli ini torchlight lah. Tempat makan mi sup tu di bawah. Ya kah? Mana ini? Rumah orang gini, ulau. Jangan kau pi mencuri di rumah orang. Rumah orang bah ini. Di depan lagi pula itu angkol. Apa? Beg kuning kah? Tidak, beg tidak, tidak. Main-main saja. Tidak, main-main saja, kawan, ah. Jangan kamu terlampau percaya. Saya gila bah ini, kawan. Kamu nampak hutan pun saya langgar satu orang. Samak-samak pun peduli lah itu ular. Saya gila bah ini, kawan. Kamu jangan percaya saya. Di ujung tangga tempat makan. Iya. BD, terima kasih. Nanti besok kita pigi makan mi sup lah, kawan. Jadi besok saya ada di sini sekitar pukul 12, kawan. Kalau kamu jumpa saya, kita bercerita lah. Kita anu, tapi kalau saya baru jumpa kamu satu hari, saya pandai malu-malu, kawan, ah. Saya pemalu ni sebenarnya. Kalau saya jumpa kamu sekarang, bukan saya sombong tu, kawan. Saya cuma malu-malu. Pasal saya tahu juga kan, saya bida. Sudahlah bida, tiada duit lagi, bodoh ni. Kalau bida lagi ada duit tidak apa, kawan. Ini bida tiada duit lagi. Jadi saya pemalu sikit lah. Saya tidak sombong tu, kawan, tidak. New Boler, New Boler, BOLER saja, kawan. Boler. Ikut explore boleh, tapi Pek kalau pandai lagging. Saya biasa pandai lagging, Pek. Getek kau. Joseph, terima kasih. Pandai lagging. Kalau macam dua orang ikut saya explore, pandai lagging. Sanalah saya pegang biji kau. Susah sikit lah, kawan. Time lagging tu lah saya pegang biji kau sikit dulu bah, saya bilang. Ah, jangan, kau bilang. Aku takut. Gek, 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 gek. Yang penting 7 inci ya. Tapi kalau sudah biasa berani mengundul, ah, boleh. Boleh, kawan. Kalau sudah biasa, biasalah, macam biasa sudah bercerita. Kalau jumpa kedua kali. Kalau jumpa satu kali, kawan, saya pernah kena bawa pigi Tambunan. Saya punya moderator, supporter Borneo Paramitos Pedalaman. Moderator sudah saya, kawan, saya punya moderator. Yang banyak kali sudah jumpa sama dia. Kena bawa pigi rumah dia, kena bawa makan, makan pun macam tu yang tidak mau buka mulut, kawan. Mau, nda tahu lah, kawan, ah. Dia bawa makan di rumah dia. Dia orang masak makanan kampung yang paling sadap, kawan. Kan saya Kristian, jadi dia kasi masak saya babi, kawan. Babi, jeruk babi. Oh, dia orang sana di kampung anu, di kampung apa, Dabata, Tambunan. Saya Kristian kan, kawan. Jadi dia orang masak babi, kawan. Jeruk babi punya sadap, kawan. Tapi masalah dia kena suruh saya makan, mulut pun susah saya mau buka, kurang ajar. Apa hal? Mulut pun saya malu mau buka, padahal banyak kali sudah saya jumpa dia orang. Sudah kami balik, kawan, baru saya teringat kalau lah saya makan tadi punya sadap tu, saya bilang. Sinting sikit lah saya. Ada sinting sikit. Tu nah kawan saya. Baru naik dari kedai. Dia takut hantu, kawan, ah. Dia takut hantu satu orang di sini. Tu nah, baru dia naik dari kedai. Kawan, malu-malu kucing. Tapi memang pemalu sikit lah kawan saya, betul. Kalau kamu jumpa saya depan-depan pun memang, eh, ada polis. Iya, ada polis. Jangan tangkap aku. Jangan mendekat. Jangan mendekat, abang polis, saya sedang mandi. Ada polis, kawan, ah. Saya memang pemalu, kawan. Cuma kalau sudah biasa, tidaklah. Kalau sudah macam sudah kenal begitu, tidaklah. Ada introvert sikit bah, kawan. Sikit sajalah. Kalau di dalam live saya banyak cakap. Sebab kita tidak jumpa secara bersemuka. Kalau di luar live, bah, kau tunggu saya sembahyang kau, kawan. Susah betul kau mau dengar saya bercakap. Kan? Biarpun satu kampung saya. Nah, biarpun kau satu kampung saya, yang saya lama tidak jumpa, saya diam ja tu. Biarpun kau suruh saya 10 set, sudah saya minum, kawan. Selagi saya belum dapat itu suasana, saya masih diam lagi. Noh, susah sikit lah, kawan, nah. Susah sikit. Ada getek sikit mungkin. Saya tunggu tapayas, tiada. Selfie boleh. Masih lagi ada tuangi bunga sini, kawan, nah. Tapi mungkin bunga betul lah. Masih lagi ada tuangi bunga sini. Tu kawan saya. Dia sibuk mencuri kereta orang, kawan. Pencuri. Apa hal dia, kawan? Boleh juga harga selait 180, kawan. Boleh-boleh juga. Tapi ini kena bagi orang lah. Orang yang kasih beli saya ni. Dia bilang, "Kesian kau punya lampu tu," dia bilang. "Tidak nampak cicak kalau kau jalan," dia bilang. Aku takut. Dia kasih beli lah saya ni selait, kawan. 180 ringgit. Gila punya mahal. Ada kau pergi bawa? Saya di mana tadi? Di mana? Di hotel. Di hotel, sadap kan kau? Babi kau. Ketawa saya, dia tengok kau memanjat pokok tu. Kan getek sikit lah dia, kawan, ah. Jauh. Tempat lain juga. Boleh-boleh dia pergi stay di hotel. Apa masalah dia, kawan? Dah, nampak masa depan, kawan, kalau begini. Boleh, kawan? Ayo kita sama-sama tap-tap screen, kawan. Apa jenis selait yang paling nampak masa depan, kawan? New Bowler nama dia, kawan. NEWBOLER. Lain bila doain, terima kasih. Terima kasih. Mos, terima kasih sudah datang. New Bowler nama dia ni, kawan. Orang yang kasih beli saya ni. Apa kabar? Kabar baik, Ella. Uncle terus balik ke? Tidak. Besok saya sambung di Rosok mungkin. Mungkin lah, mungkin saja, kawan. Besok saya sambung di Rosok, Kubur Lama. Tapi saya cek dulu lah, pigi tengok dulu, kawan. Pigi tengok itu lokasi dulu. Kalau macam itu lokasi tiada lain, macam sia-sia kita di sini. Kan, kawan? Di Kota Belud. Sebab nampak tu ada jerawat sudah saya di Kota Belud, kawan, satu saja. Boleh, kawan, ha? Tarang ni, kawan. Oh. Betul-betul tarang. Tapi ini lampu basikal sebenarnya. Lampu basikal, kawan. Kaja, terima kasih. Terima kasih, Kaja. Lampu basikal, kawan, ini sebenarnya. Ada yang 4,000 lumen, ada yang 5,000 lumen, ada 8,000, ada 10,000 lumen ini. Tarang, kawan. Tolong. Ada dah. Lampu tarang. Baju jangan lupa. Aku tunggu sana, bang. Jangan. Aku takut. Kawan, kamu pigi follow dulu dorang, kawan. Daripada nombor 1 sampai nombor 10. Supaya saya cinta kamu, bah. Jumpa di Rosok boleh. Di mana itu Kubur Lama tu, kawan, ah? Ada tu kubur yang tidak guna. Kau orang Rosok kah? Bontingol Gete. Malaikat Maut, terima kasih. Kau orang Rosok kah? Terima kasih, Malaikat Maut. Tandas yang dekat dewan. Ya, tandas yang dekat dewan, kawan. Siapa orang Rosok Kota Belud, kawan? Saya mau tahu tu, apa nama tu yang tadi dia bilang? Kuburan lama, dia punya nama apa? Itulah, lupa tu. Ah, si Sinting dia. Pun lupa. Kuburan lama, kawan. Tidak tahu apa nama dia, lupa saya. Dulu-dulu punya kuburan. Tidak tahu, tengok besok lah. Kalau ada internet, sebab dia bilang di tengah hutan. Itu kuburan di tengah hutan, kawan. Jauh. Masuk lagi di dalam. Sebab di Rosok kadang-kadang tiada internet. Kan? Jumpa besok, jumpa besok. Siap sudah, siap sudah, mai. Ada kau jumpa Awi? Tidak. Saya orang Tempasuk. Ya kah, Cok? Tempasuk. Tempasuk ada satu bukit kan, Cok? Ada satu bukit yang di atas dia ada satu rumah tempat perempuan bunuh diri dulu. Ada kan? Saya orang Rozok, sambarang ah, Sultan. Bukan Rozok. Ada kan, Cok? Siomai bukan. Oh, bukan GTO. Kimo-kimo tiada internet. Kaja, terima kasih. Datang pigi Tambilaung, mai rumah lama. Cuba bukit-bukit tu lah, tu hilang lain. Tiada lain sana. Cuba chat saya nanti, Penjaram Panas. Kalau ada itu rumah. Kalau kau dapat bawa saya besok pigi di sana, kawan, ha? Kau orang Kota Belud? Tidak. Orang Bongawan. Mama saya orang Tambunan. Bapa saya orang Ranau, tapi saya membesar di Bongawan. Saya pigi Kota Belud jalan-jalan saja, kawan, cari-cari cerita-cerita. Cari-cari cerita lama dari orang Kota Belud. Bukan cari hantu ini, kawan, ah. Malas aku. Kan, Ivy, terima kasih pada follow, kawan. Try lah di Ranau nanti. Hari itu saya sudah di Ranau loh, kawan. Saya sudah pigi tu kubur Tanah Merah, antarabangsa. Saya sudah pigi itu perumahan Mamut, aku takut. GT kau sana. Ih, nda suka saya ni nah, kawan. Blok dia ni. Oh, boleh. Di Sipitang pun sudah. Saya punya rumah dekat 99, kedai Inn. Kimo-kimo tu seram juga, Uncle. Pernah nampak sama arwah beliau saya. Tapi masalah dia tiada internet sana. Uncle orang kampung saya bah, ya kah? Ya kah, Jawa ni? Yang mana? GT. Oh, yang GT. Kau di mana? GT. Di mana rumah kau? Ada bah Celcom, okey. Itu yang kancil kapala karabau itu kan, kawan? Kancil kapala karabau kan? Yang jaga itu, anu, jaga itu kimo-kimo. Kan? Tapi mana dia mau minta izin tu kawan, ah? Ya, pakcik saya tu. Macam mana, kawan? Cuba kau miss call dia. Kasih izin saya masuk sana. Tapi sini tiada durian, nah, kau GT sana, ah. Kau GT, ah. Saya malas mau baca komen, kawan, ah. Lombong Mamut, tiada. Lagging. Lagging, kawan. Boleh jumpa besok. Cuba kau chat saya nanti karang. Sebab kalau saya mau ingat kau punya nama, saya lupa sudah ini. Cuba kau chat karang, nanti saya pigi DM kau besok. Tapi itu kubur dulu lah, kawan. Saya pigi rosok dulu lah. Sebab saya tidak mau kasih kecewa itu adik YB Arsad. Nanti dia GT sama saya. Dia yang suruh pigi di sana, kawan. Saya orang Beluran, pernah tinggal di KB. Ozil, terima kasih. Terima kasih, kawan. Au pona taga, kejap, kawan, ah. Di kalangadanku, oh, sundung no baino, au kito mi iso. Boleh, kawan. Roni, terima kasih. Kimo-kimo. Kita mau cari kimo-kimo. Kejap, kawan, ah. Polis jangan mendekat. Kimo-kimo. CelcomDigi. CelcomDigi. Oh, CelcomDigi lain. Kita cek internet dulu, ah. Boleh, kawan, ah. Network error, dia bilang. Bagus-bagus gaya kau. Kimo-kimo. Kimochi konon. Jalan kampung kimo-kimo. Pita mau KB kah? Tidak. Tidak, kawan, saya jalan-jalan saja. Oh, tiada internet. Limited experience Celcom, kawan, sama Digi. Tiada. Kimo-kimo tiada. Rosok adakah? Rosok, Kampung Rosok, Kota Belud. Rosok. Jalan Betong Rosok, Kota Belud. Kamu tidak tahu, kawan, kompom. 4G. Tidak berapa bagus juga. Kalau macam besok tiada lokasi yang kompom, kawan, besok kita balik KK sudah. Boleh, kawan, ah? Kita balik KK. Daripada kita bazir masa sini, kawan. Sebenarnya ini di dalam plan saya ni, nak, tiada di dalam plan saya ni, kawan. Hari ini, memandangkan tiada lokasi sudah. Kita ketiadaan lokasi, jadi saya terpaksa pigi di sini lah. Kampung saya tu, Uncle, tidak seram. Tidak, datang Sandakan, Uncle. Ada pesta makanan jauh lagi loh, kawan. Datang pi Kudat, ada tempat di Kudat, kawan. Cuba DM saya sekarang. Cuba DM saya sekarang, kawan. Masuk di dalam profil, chat saya. Kalau ada tempat di Kudat. Tapi minimal tiga, empat tempat, lima tempat lah, kawan. Tiga, empat, lima tempat lah. Sebab kalau datang pigi di sana untuk satu lokasi saja susah, tonton kau. Roni, terima kasih. Macam siok, oh, sana ikut, ah, jangan. Terima kasih, Roni. Terima kasih, kawan. Kalau macam satu lokasi saja kan, kawan, susah. Buang minyak pigi di sana, tempat tinggal, lepas tu sangat buang duit, kawan. Minyak mahal. Diesel 2.9. Banyak tempat di Kudat. Ya, tapi takut tidak kompom bah, Didi. Takut tidak kompom lokasi. Kenapa jangan? Kalau satu lokasi saja, berapa jarak kilometer dari sini pi Kudat? 100 lebih kilometer datang untuk satu lokasi. Minyak dia habis 100 ringgit. Kamu ingat banyak pendapatan di TikTok ni, kawan? Sedikit. Jom kopi-kopi, Uncle, kalau di KB boleh. Saya di KB lah ini, kawan. Saya di KB ini sekarang. Besok kalau macam tiada lokasi, saya keluar sudah lah, kawan. Saya jalan sudah pigi daerah lain. Di dalam 14 hari inilah. Tinggal 9 hari kita mau berjalan, kawan. Kota Marudu pun tiada internet. Internet tidak berapa bagus. Kota Marudu. Macam mana? Pitas pun susah sikit. Internet tidak berapa bagus, tapi ada tempat lah. Ada kawan di sana yang boleh tunjuk tempat. Di Ranau tiada tempat. Hari itu saya sudah pergi sana, GT. Explore bilik aku. Besok tamu, uncle. Apa tamu besok? Kota Belud. Hari berapa dia besok? Hari berapa, kawan? Tamu bukan hari Minggu kah? Hari 4 gitu besok. Oh, Rabu kah? Oh, tadi saya tanya orang hari Minggu, dia bilang. Hari 3, tamu Tamparuli, Rabu sama Ahad. Pigi di Los tempat training askar. Tak boleh, kawan, itu. Ya, ada yang tiada internet kan, mentua, susah. Ada tamu. Rabu bah nyari, kawan. Nyari Rabu besok. Besok gitu, kawan. Dua kali tamu. Mai kau indak pigi sana Tuaran lagi. Yang di mana kaja? Pigi kayak, kawan, tapi tidak tahu yang di mana. Sekarang tamu buka. Baru jam 1, kawan. Ada tamu juga itu hari Rabu. Baru hari Rabu bah nyari beli ikan liking. Besok hari Rabu. Mahal lah, kawan. Saya buat apa ikan liking? Saya makan Maggi, takkan makan sama ikan liking. Kalau saya di bilik, saya makan Maggi saja, kawan. Kalau saya di rumah. Buka sudah. Sekarang, kawan. Pukul 1 begini buka. Itu kah yang tempat turun di bawah tadi, kawan? Sedap. Sekarang di tamu banyak buka. Itu yang tadi tempat turun. Oh, ada cara, kawan, ah? Dia ada bakso kah? Tamu malam, ada begitu. Ah, ni bandar bukan hidup kalau malam, kawan. Orang dia tidur. Dari petang buka. Buka sudah tamu itu, mai. Pusing sana. Kita cuba pigi tengoklah. Awal buka tamu KB. Imulok, terima kasih, kawan. Sup parut. Yang orang Tanduo kena kubur di sana tu, mai. Oh, itu di Simpangan, boleh. Nanti kita pigi di sana. Boleh juga. Diorang suruh saya pigi sana juga, tapi belum lagi ada masa, kawan. Ada si Fajira tidak mau. Mi sup KB sadap. Halal. Muslim saya punya kawan satu, kawan. Buruk-buruk saya ni, kawan, saya jaga makanan kawan saya. Muslim kawan saya ni. Ngecap Tuaran. Mak bandar tutup kedai durian. Muslim. Saya bawa kawan saya Muslim ni, kawan. Saya mau cari makanan yang betul-betul. Bah, uncle, mari pi Kampung Air. Ah, tidak mau. Okey, mai. Okey, nanti kita pigi di sana. Oh, yang sosok perempuan berlumut. Diorang panggil saya pi sana juga, tapi belum lagi lah. Mungkin nanti masa kita habis sudah pusing pigi Kudat mungkin, kawan, ah. Baru kita balik pi KB. Jomlah kopi-kopi. Janganlah dulu. Kita bercerita dulu panjang-panjang. Saya ingat saya mau rehat lah, kawan. Dari tadi bah ini saya penat, kawan. Berpikir-pikir, saya penat saya, kawan. Sampai jam 6 lebih saya tunggu kawan tadi, cuma dia sibuk lah. Daerah-daerah sebelah Sandakan, uncle pernah pigi belum? Belum, kawan. Belum lagi kita pigi di sana. Habis sudah, habis sudah, kawan. Mai mau kena urut sudah. Itu ada satu hari tu saya pigi kedai urut, kawan, ah, di Tuaran. Orang buta yang urut. Ada balan-balan? Tiada. Makan dulu baru modop. Tidak apalah, saya sudah beli Maggi tadi, kawan. Jimat-jimat sikit. Jimat-jimat sikit, kawan. Kalau kita mau jalan pigi luar ni, kawan, sebenarnya kos dia terlampau tinggi. Hotel 70 ringgit. Minyak kereta, kalau makan lagi. Kandi. Di KB ada urut. Bagus. Hai, hai, Suhaini. Terima kasih sudah datang. Bagus, kawan, dia urut. Dan nantilah, terlampau kasi manja badan lagi nanti, kawan. Nanti anu, nanti, minta urut. Pemurah, terima kasih, kawan. Ada yang unik-unik. Ya dah. Makan Maggi kari. Maggi goreng. Maggi itu sedap. Maggi sedap itu Korea, kawan. Spicy chicken. Spicy apa, kawan? Macam yang spicy chicken tu. Maggi goreng itu. Yang main rendam. Itu. Apa nama dia, kawan? Apa dia nama dia itu, Pandut? Saya lupa, kawan. Hai, Uncle, salam dari Kuching. Terima kasih, Una. Samyang. Bukan juga Samyang, kawan. Aduh. Apa nama itu Maggi itu? Hah? Yang pedas tu? Yang pedas tu. Tom yum betul. Tom yum kau. Bukan. Yang goreng. Samyang. Oh. Ada apa? Penting. Terima kasih. Tidak pedas betul, pedas betul. Kalau pedas dia tu, kawan, saya tambah lagi lada. Saya kuat makan lada, kawan. Korean spicy itu. Saya suka itu, kawan. Itu saya makan. Pedas gila tidak, Korean spicy. Dia punya pedas melekat berhabis. Sedap. Terlampau melekat. Eh, kau jangan lupa bawa tu jakarang. Sama kasih ingat saya bawa boxer saya. Saya tidak tahu bawa boxer, kawan, tadi. Baju boleh kau lupa. Baju ada sana. Ni ya ni. Inda, ada di sana saya bawa tadi. Seluar sama baju, saya bawa seluar dua. Tidak boxer, mati lah aku. Benda kau lupa. Benda lupa, kawan. Barang-barang saya simpan di kereta. Sebab kalau mau angkat semua terlampau banyak, kawan. Susah mau angkat pigi di atas. Kan? Uncle, itu hari kau main dekat tingkat satu atau dua? Sebab saya di bawah. Apa tu, kawan, ah? Cuba kawan yang anu, kawan, yang logik sikit. Saya tidak paham, kawan. Tidak tahu lagi, besok lah, kawan. Kita tengok besok lah, kawan. Kita tengok besok di mana kita mau pigi. Yang kau bawa 50, jangan, kawan. Jangan. Saya di dalam live 700 lebih orang, kawan. Kalau kau sekadar masuk untuk fitnah, kawan, saya boleh saman. Sakit, kawan, jangan. Si Pandut, si Pandut. Habis sudah, habis. Kalau kau masuk sekadar untuk fitnah, saya tidak pernah langgan pelacur, kawan. Seumur hidup saya tidak pernah saya langgan pelacur. Jadi kalau kau masuk untuk fitnah, bagus janganlah. Sebab itu melibatkan maruah, kawan, bukan main. Kalau kau satu orang saja ketawa, mungkin itu bukan main sudah, kawan. Tidak main sudah. Kalau kau satu orang saja ketawa. Nah, itu beg putih. Ya, saya bawa, saya tinggal sana. Di mana? Hotel. Gitu. Sana ya, Bang Alam. Kalau kita ketawa sama-sama, mungkin baru itu adalah gurauan, kawan. Tapi kalau kau satu orang ketawa, itu melibatkan fitnah, kawan. 700 orang pula. Ini media sosial. Kalau dorang screenshot, dorang pigi post besok, 1 jam saja saya viral di satu Sabah. Langgan pelacur. Bukan main. Itu bukan lucu, kawan. Tidak lucu. Kan, kawan? KB kah, Uncle, KB? Kan? Jadi besok kita jumpa lagi lah, kawan. Saya mau balik, saya mau makan Maggi, saya mau tidur. Besok kita jumpa lagi. Terima kasih kamu malam ni kasih kawan-kawan saya bercerita. Terima kasih kamu yang masih stay di sini, kawan. Terima kasih kamu 1.1 million tap-tap screen. Terima kasih kamu 487 share dan terima kasih, kawan, untuk rezeki yang kamu kongsikan hari ini. Kan, kawan? Besok saya tidak tahu lah, kawan, nah, kita ada di mana, sama ada kita masih di KB ataupun kita pindah daerah. Tengok besok macam mana lah, kawan. Boleh, kawan? Besok kita jumpa lagi. Minta maaf di atas ketidaksempurnaan, salah dan silap malam ini. Kalau ada terkasar bahasa, tindakan yang saya buat yang buat kamu tidak suka, minta maaf, kawan, nah. Besok kita jumpa lagi. Bye, kawan-kawan.